Vaurawng zunthil, Vaurawng tlaunak buan tual in tuzan zong kan rak don ṭhan hna. A rak kan zohtu, a rak kan ngaitu, atu lio kan dothlennak thazaang a petu le dirkamhtu nan dihlak nan kut kan tlaih hna. Nan cungah kan i lawm. December thla ni 17 kum thong hnih kum 20 le kum li si. Tucaan tiang kan phak khawhmi hi Pathian thawng si. Pathian sin lawmhnak bia kan chim hmasa. I tuzan Vaurawng program hi zahan i kan kan hmanmi program i a pehpar a si i hihi a bikin kan hmuitinh cu atu lio kan mipi harsatnak hi a ram ram in lian lian deuh ngan deuh in official deuh in i bawmhchanh khawhnak lam um hnga maw ti i dah phiahnak hika hin kan mino hna zong hika kaimi kan mino thiamsang deuh hna bantuk lei kap pi i thinlung a nei deuhmi hna cucun kan ram zong i kan ram lei zong a va tlung i thil sining a va thei a va hngalmi hna anmah sinin an hmuh an tonmi tete sin siseh cun khan Reverend Dr. Chan Chum Hei pawl kan theih dih nih hi tu lio kan dothlennak ah a kenkip in ruahnak ṭha ṭha thazaang a kan pe khotu a si i mah zong nih a van kan ṭhutpi khawh i hika hin kan nau le ka hin an rak kan ṭhutpi khomi a hnu deuh khan introduce zong kha tlamtling deuh kan van tuah te lai i an rak anmah zong an rak kan ṭhutpi khawh caah hin kan i lawm. Cucun mipi a rak kan zohmi hna zong nih khan kan live kha share piak khawh kha rak kan zuam u law. Zeicahtiah atu kan dothlennak hi can kan kal cang i kan thazaang zong tampi hi kan chuah cang. Hi tiang hi kan phan. Hi pin pehzulh dingmi kong ah hin dothlennak van tei hrawnghrang hei tei u si law kan tei khawh khin biatak tein fimnak hi hman hau dingmi si, thiamnak hman hau dingmi si. Khi tikah khin hi bantuk lei khuaruat kho deuh le thil tuaktan kho deuhmi hna nih biatak tein hi bantuk lei kap hi kanmah le kanmah kan zohkhenhnak ding siseh, kan ṭhancho deuh hna hnga ding le hmailei thil kal ding kan kal chin vima khawhnak ah siseh herhmi lawng te kan si. Rak ruah chung a haumi hi an tam tuk. Hi vialte hi rak hi bantuk te zong hi kan chimrel khawh pah zong kha kan saduhthah cu si i rak kan ṭhutpi khomi cungah siseh rak kan zohtu nan cungah khan kan i lawm tuk ti kha biahmaiṭhi bantuk ah van chim hmasa ka van duh. I kan hramthawknak ah ka hin Pastor Reverend Dr. Chan Chum Hoi thlacamnak kan neih piak ding ka van sawm hmasa. Kan zapi te thlacam hna usih. Bawipa, tuzan zongah na sinah thla kan rak cam ṭhan. Nangmah loin Bawipa zeihmanh kan tuah kho lo. A hlei tein Bawipa, kan ram harsatnak kan tonmi kongah kanmah lawngin kan ti kho lo, kan tuah kho lo ti kan theih. Bawipa nangmah nih na kan umpi lo si, na kan bawmh lo si si ahcun a si kho lai lo ti zong kan theih. Bawipa kanmah sining kan i zoh tikah bochan awk kan ṭha lo, a dengmi kan si zong kan i theih. Sihmanhsehlaw Bawipa nangmah na kan umpi si ahcun ṭhawnnak cu nangmah sinah a um i teinak zong nangmah sinah um ti kan zumh caah Bawipa nangmah bochan buin nihin ni tiang hmai ah kan nawl ciahmah kal kan hlannak hi a si. Tuzan zong ah na sinah thla kan cam ṭhan, kan biakmi kan Bawipa le kan Pathian luat kan duh ko cang. Bawipa kan ram harsatnak a hlei tein Bawipa atu lio ah a zeizong tein harnak kan tonmi hi nangmah nih na theih dihmi a si. Hi harnak chungin luat kan duh cang ko tiah Bawipa na sinah thla kan cam. Kan zaangfah cang ko, kan bawm cang ko. Bawipa kan zuan hnawh cang ko tiah na sinah thla kan cam. Bawipa luat duh ruangah he tiah ramtang ah ummi vialte hna an ti khawhnak in Bawipa rian a ṭuanmi vialte hna an retheih an thabatnak nangmah nih na theih. An thlacamnak zong Bawipa nangmah nih na theih. Tuzan zong ah na sinah thla kan cam ṭhan kan biakmi kan Bawipa kan Pathian. A rauh hlan ah kan duh tukmi luatnak, harnak chungin luatnak kan zaangfah law ramdang i a tlizammi vialte hna nih kanmah le kan khua le kan ram ah Bawipa Pathian kir khawhnak caan ṭha a rauh hlan tiah kan zaangfah cang ko te na sinah thla kan cam. Nangmah biakinn thiang ah Bawipa nuam te le sunglawi taktak in nangmah kan in thangṭhat tawnmi zong kan ngai cang i cu zong cu a rauh hlan ah Bawipa nangmah nih tlamtlinter ṭhan ko tiah na sinah thla kan cam. Tuzan zongah Bawipa vaurawng nih he tiah hmai an kalpi mi nangmah na theih dih i an rianṭuannak thluachuah tampi na pek ti kan hmuh caan cungah tampi kan i lawm. Bawipa hmailei zong nang nih umpi rih ko hna. Nang nih kan umpi law cuticun Bawipa luatnak kan hmuh tiang kar kan hlanter ko, kar kan hlanpi ko. Tutan caan kan program a hramthok a lai dongh tiang nang nih kan telpi law kan chimmi hna Bawipa kan zapi caah a hleitein kan ram ca santlai ṭhahnem a si nakhnga ding caah thluachuahnak kan pekpiak ko. A kan khamhtu Jesuh Khrih min in thla kan cam kan biakmi kan Bawipa le kan Pathian. Amen. Kan i lawm. Asiahcun a rak kan zohtu nih khan rak kan share piak cio ti kha zaangfah kan in nawl hna. A ruang cu tulio hi Christmas lai si. Christmas lei ah hin kan thinlung um ngai lai ci a ṭha tuk ko. Cu bu ahcun kan dothlennak hi hna tenh lo awk a ṭha lo. Dr. Sasa nih cun naite nai zarh ah kan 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 sin rak rai a chimmi bia te cu Jesuh Khrih zong hi vancung khua ai nuam kho tuk mi si ko na vancung khua ah khin ai nuamh sia rem lo vawlei mi hna harnak hong i hrawm hi a van i thim mi cu rak ra a rak ra mi si e ti cu bantuk cun kan nih zong nih kanmah nuamhnak lawng lawng ka hin kan ruah si ah khan cun Christmas sullam kan tlolh khawh men cucaah cun kan ram dothlennak kongkau zong hi hna kar tenh in bantuk live kan thlahmi te zong hi rak kan ngaihpiak hram law zei bia dah an chim zei bantuk vision dah an kan neihpiak a bikin kan mino hna nih biatak tein kan dothlennak hi hmaithlang hna ti hi saduh kan thah i atu bantukin mino hna an man thutmi hi a sunglawi khun si cucu ikan Esther Par kha nangmah kha ka van in sawm ko lai nangmah nih tuzan cu host zong kan tuan piak law kha kan nih tu nih hin Pu Van le kei hi atu a dang kan hawi le zong han rak lut te lai hlasa ko na hla zong an sa te lai i biahalnak tu nak ka caan karlak ah khi kan kan in neih te hna lai nangmah tu nih khan cucun mirang holh zong hin rak kan chim piak kho pah law ti hi kan nih nih cun kan duh a ruang cu mino le kap mino nih hin mirang holh hi khi biapi deuh ah khi nan lak khin kan thei mu nan nan i ziak deuh kan ti lai cu cun a taktak a simi thil khi cang seh ti kan duh ve caah khan si. Le cun mirang holh kan tenh piak kho pah tawn ti khi kan duh ngai. Si ahcun nangmah caan kan in pek. Siseh, tampi kan i lawm. I pakhatnak bik ah ka aw kha ka dam deuh rih lo caah khan a fian lonak te um ah khan cun rak ngaithiam ding in kan nawl hna i atu bantukin Vaurawng nih Vaurawng Zingthil nih Chin Association of Maryland nanmah sinah caan hmang kho ṭhan ding in a zan hnihnak zong caan ṭha na kan pek ṭhan caah Vaurawng kan pa le kan u le nan cung lawmhnak tampi kan ngei. Cun a hleice in tuzan caan ah a kan telpi khotu kan upat tukmi Reverend Doctor sorry seh Chan Chum Hei siseh cun ka hin keimah ka hawi ṭha Amuai siseh cun kan keimah ka hawi ṭhiamṭhiam Bawi Chun siseh na kan telpi caah khan emergency ngai in kan in chawnh bu hna na kan telpi caah khan nan cungah lawmhnak tampi kan ngei i introduction te ka van luh hlan ah khan ka hin kanmah te kan executive director ka pa zong kha te na caan lak pi ah na busy tuk bu in caan rak tanh lengmang ve caah khan kan i lawm tuk i tuzaan caan zongah nangmah zong nih bia ṭha ṭha na kan chimh ṭhan ding zong kha kan i ngaih tuk i mah te khan van si ta seh law keimah vun holh ti loin khan nanmah le nanmah theihternak te kha zaangfah te nan vun i tuah ta kho hnga ma nan min siang nan kaimi zei Khrihfabu in dah nan si timi te kha zaangfahnak tein ka hin Amuai le Bawi Chawn kha caan ka vun pek ta hna le mu ka lawm. Lady first salo Amuai ni timi cu nangmah kha chim hmasa lo. Hello, keimah ka min cu Remthamuai ka si e, Amuai te auh khawh ka si. Atu he Indiana khuasa liomi ka si e, CCC Chin Christian Church ah aa pummi ka si. E, Mino Youth Secretary ka ṭuan lio. E, a siang sianginn cu kum thong hnih le kum 22 ah khan thil ṭhit lei in khan a dihmi ka si, fashion lei in. E, atu he accountant ka ṭuan lio. Macun online zong in Bible siang a kai liomi ka si. Hello. Mm. Keimah ka min cu Julian Van Bawi Chawn ka si. Ka Khrihfabu hi Texas Chin Baptist Church a si le atu hi Dallas, Texas ah khuasami ka si. Ka siangkainak he NWACC ah sile web development in ka dih. Atu he mortgage company ah full time in rian ṭuan ciahmah mi ka si. Tampi kai lawm. Samo, like I mentioned before, we're so glad to have you here with sorry. We're so glad to have you guys here tonight with us. And bia kan hal tik hna zongah khan feel free to speak in Laiholh or in English, or you can use both like me. So nan siam ning cio in khan vun ka chim piak te ko timi te kha a vun som chih hna kan duh hna i um, pakhatnak bik biahalnak lei ah kan vun len colh ko hna le i my first question for you would be how did you get the opportunity to go on to this trip and why do you choose to go? E zei ruangah dah mah trip ah hin kal naa tim cun zeitin in dah na rak kal khawhnak a si timi te kha because naite ah khan te kanmah pathum he Mizoram zong khan kan ve tong ve hna ICCYC zong ah siseh cun amo he hin cun camp tiang zong kan i ton caah khan mah kong te kha nanmah nih a ṭha nan tining te khan vun kan chim ta u law tunai kha Amu kal hmasa cang caah khan I would like to invite Boychon first and then Boychon a dih in khan Amu nih rak ka peh piak te ko. Thank you. Tutan hi Laitlang ka va tlun khawhnak hi kan Khrihfabu TCBC thawng an si. Kan kan pastor le minung mino minung paruk aiawh in ICCYC conference ah khan Mizoram ah kan va kal i mah kal kan dih in khan Laitlang zong kan va phak ve nak cu a si. Le zeiruang ah dah kal ka duh ti ahcun kei hi Laitlang hi ka hmu bal lo. Kei hi Kalaymyo ah a chuakmi ka si le kum nga kum ruk hrawng ka si hin US ah a phami minung ka si caah khan kan Lairam te hi zei kan ti lai. Thawngpang in khin live sorry news in cun kan thei a konglam hin kan theih peng ko na te khan kan hmuh bal lo tikah khan zei kan ti lai a caan caan ah cun khi we don't know what to expect ti lai cu te mah caah khan keimah hrimhrim zong hi kan Lairam te hin va tlung ve ning law kan Lairam te zong hi kan Lairam thil sining zong hi va hmu ve ning ti ka duh caah khan tlun kaa timhnak cu si tampi kai lawm. Kei zong kha tunai van bawi a chim bantuk in khan ICCYC kha kanmah bu aiawh in khan kan kal. Mah dih in khan camp tiang kha kan va lanh behnak kha a si i kan kal duh biknak a ruang hi cu kan ram le kan miphun caah a caan a pe i a nun kan an nunnak tiang a pemi kan hawile, kan naule, kan ule sin an nun an nun vai hrawm kha kan duh i macun hmailei zongah zeitin in dah rian kan ṭuanṭi hna lai, cun zeitindah lamhlat in kan bawmhchanh hna lai. Ngaihchiah chawva lawng an si loin kan kan thiam kan fimthiamnak kan cawnmi hnihkhat tal in hin zeitindah kan bawmh khawh hna lai ti kha si i keimah pumpak in ka kal duhnak a bik a ruang kha fashion lei thilṭhit lei in a dihmi ka si bantuk in khan hika zun ka fimthiamnak in hin zeitindah ka va bawmh khawh hna lai timi hrimhrim kha kan ral kan ralkap hna hi zeitindah an uniform te hna an chuah ning si macun a hmun ah an ṭhi zei bantuk zeitin in dah an tuah an cawlcangh ning in a si timi kha va hmuh le a va ton va zoh hna kha ka duh i hmailei zong ah zeitindah keimah nih ka bawmhchanh khawh ve hna lai timi kha a ruahchannak he kal ka rak kalnak ruang kha si. Ka lawm. Seh ka lawm i I think mino tampi khi I think we all can relate. We don't really know what to expect and bia kan theihmi lawngte a si peng caah khin it is hard to imagine, right? Because we never see it, we never experienced it. So an chim dan ah khin some people say like the trip is like, oh, it's so easy, you'll have so much fun. And then you met some other people and they're like, oh, it's so hard, na kal ding si lo ti bantuk zong khi a chimmi khi an um lengmang hna te. So my next question would be na kal hlan ah mu na ruah ning mu mah trip hi ka va kal ah hin a har tuk le a fawi tuk le or like na rak expectation na rak ngeihmi le na va kal taktak na phak hnu i na hmuhmi khi zeitluk in dah aa dan timi te khi zaangfah tein na vun kan share kho ṭhan hnga ma? Mawi van chim hmasa te selaw cun Julian nih khan rak kan pehpiak te selaw Mah question kha cu Mirang holh in khan cun what were your expectations before going on to the trip and what differences did you notice or experience after going to the trip? Say thank you. Ka kal hlan ah khan cun kei nih ka ruah ning ah hin chawva lei in hin kan ram le miphun ca hin rian kan ṭuan deuh a herh ti kha ka rak ruahnak kha a si. Lamhlat lamhlat in kan theihnak khan cun medical field le engineer lei deuh he an herh hna tiin khan thawng kha kan rak theih peng. E kei siang ka kaimi he mah lei kha a si lo ti khan caan saupi hi ka rak ruat i zei ruangah dah medical lei hi ka rak cawn ve hnga lo, rak cawng ning law atu bantuk caan ah hin kan ram le miphun ca zongah ka fimthiamnak tel te hi kaa pe kho hnga ti hin caan saupi kha a khua ka rak ruat natein atu ka va cun e le in ka va hmuh tikah khan ka lawmhnak pakhat cu ka fimthiamnak ka rak cawnmi tein hin tlawmpal tein hin kan ram le miphun caah hin ka fimthiamnak hi ka chuah khawh ve ko, tlawmpal tal cu ka bawmh khawh ve ko hna timi he ka hmuh khawhmi a si. Cun ka kal hlan ah khan cun khi news kan relmi, kan hmuhmi, kan ngeihmi te mah te hna khin thil ngan pipi lawng te khi tuah ding khi a lo. E kannih ngakchia mino ruahnak nih khin cun a phan lo. A ngaihchiah chawva zong kan ngei lo ti, ti deuh khi a um. Natin ka zon camp ka va phanh te ka hmuhmi cu a biapi a biapi tuk in a lo lo natein a rak biapi tukmi khi a tampi thil hme tete khi a chunglei thil rianṭuan ding khi a tampi a rak um timi khi ka hmuh i hmailei zongah mah lei focus deuh in te zoh deuh in khan rianṭuannak zong kha tampi ka va hmuhmi kha a um. Ka lawm. Ka lawm. Laitlang ka kal hlan ah hin fiangte chim ko lo cu zeitin hlah ka cawlcangh te hnga ti khi a ruah awk khi ka thei ve bak lo. Ka va ka Laitlang ka phak bal lo tik ah ka phak bal lo tikah khan ka mitthlam zong khin zei a lawh la ti khi cu ka suai kho ve lo le nikhat te hmanh hi ka maw ti khi kai ruat na tiin Laimi pei ka si cu kan Lairam te kal lo cu ka ti le ka va kal hnu in khin khi tampi a ka thlenmi chungin tampi keimah nih kai lakmi cu keimah hrimhrim hi ṭuanvo tampi khi ka nei timi khi fim a ka chimh. Ke ram kanmah ramleng ummi aiawh in kan unau vialte nunnak ai pemi siseh, kut le ke ai pemi siseh, kan va hmuh tik hna ah khin zei kan ti la, I have a duty timi khi ka thinlung chungah khin fakpi khi ka ruat a ka suk tuk tikah khin keimah zong khi American kum American ram kumnak zongah siseh mu ṭhut sawhsawh le dir sawhsawh loin ṭuanvo nganpi hi kan miphun le kan ram ca hin ka nei timi kha mah te kha ka kal hlan le ka kal hnu in fim a ka chimhmi cu si. Tampi kai lawm. Yeah, so I would like to comment a little bit on that duty, the word duty. I also mentioned it last night, and I feel like a lot of us that actually went to camp this time around, we were all like struck by the same thing. And you know, the weight, the different, like the weight, the difference weight between volunteering and the duty, like the word itself, the weight is so different. Like volunteering is a lot lighter compared to duty. And when you say duty, it's a lot more heavy on us and there's more pressure. But I am really glad that I was not the only one that was like, oh, hey, it is my duty, you know, volunteers ti lo in duty as sang timi te. Duh tik caan lawngah ṭuanmi si ti lo in kan ṭuan bak a herh ti ve cangmi lungthin when the youth have that thought, I think that's when like kan thinlung aa thlen hmasa ah khan kan ram aa thleng thluahmah te le kan thinlung aa thlen khawh hlan ah khan cun kan ram kha kan thleng kho lo timi kha a fian tikah khan e nanmah zong nih atu bantuk mino ka hawi la kalmi zong nih kanmah le kanmah biaruahnak kan ngeih hlan ah kan ngeih rih khawh lo caah khan tampi kan chim kho lo nain tuzan nan bia ka ngaihmi ah khan te rian ram rian timi duty timi te nan van ngaih ve caah khan um, keimah pumpak zong khi ka rak i lawm tuk i a hleice in keimah lawng nih ka rak feel mi a si lomi dang tampi zong nih an rak ruah ve ko timi ka hmuh ṭhan caah khan I get like so energized and so pumped up and like so refreshed. So nan cungah kaa lawm tuk. E atu caan kha cu mah le kha na tlawmpal kan vun i din ta le e ka hin kanmah camp i kan executive director a simi Pu Zo Tum Hmung kha amah nih biahal ding zong ngeih zong ah siseh comment ngeih ding zong ah khan amah ka vun sawm ta lo maw ka lawm. Esther tampi ka lawm. Comment ka ngei. Amoi le ahote kan i auh lai cu ka fa ka philh cu. Min Van Bawi tin auh khawh ka si. Van Bawi ti kan auh ko lai te. Okay. Ka min tin auh he a ṭha e mu. E ka lawm. Vaurawng nih zan hnih caan in kan pek i kan i lawm tuk hringhran i tuzan zong Dr. Bawi siseh Pu Van nan rak ṭhu kho i nizan kha Washington DC kan cawlcanghnak kong cun Khrihfa an kan hremnak hi war crimes le crimes against humanity tiah President Trump nih biachahnak a tuah ding le US Congress pi nih biachahnak an tuah ding hi kan i hmaithlak ti kha nizan kan chim. Tuzan tu cu khika lei ah kan ram lei Mizoram lei kha kan kal lai ti kha nizan ah kan i ruahmi hna kha si i atu kum 20 le kum khat i khat khin ram a vun buai hnu ahhin kan thinlung chuakmi cu zeitindah mino hi Mino hi zeitindah rian an ṭuan lai? Minung thong 70 lenglo US kan phan cang i kei, kei hna cu 60 plus ka si ve cang. Cutikah khan kan ruah tikah khan ah kan mino le kan cathiam kan fale hna nih hin zeitindah miphun le ram ca an ṭuan lai ti kha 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 biatak te kan thin a um. Cutikah Washington DC zong ah kan kalpi hna, State Department ti bantuk zong kan kalpi hna, Congress ah kan kalpi hna. Sinain mah lawng kha si loin kan ram lei kha kal hna seh ti kha kan duh. Kal u kal i cawnpiak ti hau lo. Kan fale an fim tuk, an, an, an caan thiam tuk, an hngalh tuk cang. A ṭha bikmi cu a hmun bak va phan hna seh. An ke bak va lam hna seh ti kha kannih kan saduhthah ka si. Keimah zong hi nikum ah voikhat ka kal i voikhat ka kal hnu ah khan cun kan nu zong nih a ka thlauh kho ti lo. Tukum April thla kal ṭhan ka duh i ka va kal. Atu kha kan nu hmanh kha a kal i nizan ti ni a ra kir ve cang. Atu hi dam te um ahcun kum thar he ka kal ṭhan lai. Voikhat kan kal cang hnu ahcun Kal ṭhan lengmang kha ka duh. Zeidah nan lawh hnga? Esther tu cu voihnih kan i peh ve cang i van bawi siseh a mawi zong kal ṭhan nan duh lai tiah ka zum ko. Kha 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 kan ca kan fale caah cun a hmun bak an va kal an mit in a va hmuh an ke an va lamh mi kha an caah training ṭha bik an si ko. Nizan ah Esther bia kha duty ah ruat cang cu mu ṭuanvo ka ṭuanvo si ka thinlung um ti cu Kan bawi zong na ka ṭuanvo si ti amoi na chimmi zong ah ziah tuah khawh dingmi pe ka ngei ve ko hi khakha cu ṭuanvo kha dakaw nan thinlung kha um cang mah khakha nan pale nih kan duh bikmi mah kha si ko kan i lawm tuk hringhran i ah Esther kong hi voikhat cu ka chim cang vau tu ka vun chim ṭhan rih lai nikum kha minung pali anih kha ca bak nan rial lai kan ti anih kan i kan supervisor hi Professor Jenny Siegel a si i amah bak nih ṭha te catial ning ning te kha khi research paper tuah ning kha methodology kai leng ṭha te kan tuah i sinain Saiha i district ah khua pakhat an va phan refugee camp umnak Zongling ma si khuazei te si kha Zongling si ko te oh mah ka cun sianginn sianginn kha um kha um ti lo. Sianginn kha ngakchia kha an i tlum ti lo. Cutikah cun a ra kir i keimah zong ka chim lo. Khakha a thinlung ah a cam tuk i a nu le pa a chimh hna, anmah cingla rualchan kha chimh hna i sianginn cu an va sakpiak hna cu. Amah sianginn a hmanthlak kha Dr. Hla Aung nih a ka kuat i ziah Esther na ka chim lo ka ti ka sik deng. Kha kha lungput kha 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 i sianginn ṭhapi zong kha Esther nan sakmi kha tlakrawh inn cu si lo cu mu. Sianginn ṭhapi cu si lo a si lo sinain nan ti khawh te kha sak duhnak thinlung na ngeimi kha mah kha kha kan i lawm tuk. Tukum ah minung pasarih kan thlah hna i matu kan fanu te um, a min cu ho kan ti cu a min cu ka vun philh cu. May. May May Saing. Lawngtlai i refugee camp ah a va kal lio telephone ka chawnh. May zeidah na lawh ka ti. Ka pa ka nu le ka pa nih pocket, pocket money an ka rawnmi vialte ka ṭhen dih cang hna a ka ti. Cu bak cu a si. I comment pek ka duhmi cu atu i Van Bawi na si ah, Aa Mawi na si ah khi miphun le ram caah ṭuan hi volunteer si ti loin ka ṭuanvo duty timi cu ka ṭuanvo si mu ka ti khawhnak lam in ka ṭuan a hau timi lungput nan ngeihmi kha zeidang nakin a sunglawi. Zarhpini ah Senator Warnock a phungchimnak ah ka va kal i a phungchim kan ngai i Khrihfa an kan hremmi kong na kan zuan hnawh a hau tiah ka ti i Washington DC ah kan tong kan ti. Facebook ah ca ka ṭial. A donghnak te zeidah ka ṭial tawn ti si ahcun a lam kip in kan doh lai ti hi a si. A lam kip in kan doh lai. Cucaah comment a donghnak a pek ka duhmi cu aa mu thil ṭhit ka thiam i ka va kal na ti cu. Ka mithlam ah cuang colhmi cu CNA, CNF, CDF caah thil ṭhit a biapi tuk. Thil ṭhit a biapi tuk. Kha kha na fimthiamnak kha aa catlukpi cu san a tlai rua lo tiah na rak ruah kho ko. I kan society pi hi sersiamnak ca siseh, mi online donak ca siseh, a lam kip in kan cawl cio a hau. Aho paohpaoh hi san kan tlai dih. Man kan ngei dih. Tuah khawhmi kan ngei dih. Anih cu amah lawnglawng tuah a hau kan ti awk si lo. People's Revolution mipi dothlennak hi kan kalpi awk a si. Cucaah cun amawi na thil ṭhitmi hi ka mitthlam ah cuang. Na ruahmi um ko lai. Zeitluk in dah implementation na tuah khawh lai tuah khawh lo ti cu Pathian in umpi seh. I kan dothlennak hi mipi dothlennak a si lai i a lam kip i kan ṭuan lai. Vaurawng hi zo tuah usih khuaruahhar a si ko cu khuaruahhar a si. A dam zong an dam ka khuaruah bak a har. A zan fatin nawn a kum kum bak i thil hi mu thil hi Laimi kan khuaruahnak hin sian kan nih kan chan sian kan kai hin a a thluak a ṭha. Ca ca aa zuam lo. Kan uar cu a si lo. Hika ram hi cu taimanak a peh a peh a peh zulh in ngol loin essay chih in rianṭuanmi hna nih kha success cu an ngei. Aho paohpaoh hi kanmah le lam cio in tuah khawhnak, ṭuan khawhnak hi Pathian nih a kan pek dih. Na thil ṭhit kha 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 Pathian nih in hmang chinchin sehlaw kanmah le ti khawhnak zawn cio in ṭuan cio usih ti kha kha ka comment cu a sau pah nawn ko rua ka ti. Esther kha tampi ka lawm. Siseh law tampi na lawm. Biahal ding ta nang mani na ngeihmi um ma? Kei nih hin vei kha Reverend Dr. Chan Chun Hei kha kha vun chim hmasa selaw mah hnu ah khan i next round tu ah khan hal dingmi cu ka ngei Van Bawi he a Mawi he hal dingmi cu ka ngei hna a hnu tu ah ka vun hal te hna lai mu. Mah ti si ahcun atu caan tu kha cu ka hin ka pa zong nih rak chim bantuk in khan Reverend Dr. Chan Chin Hmai kan vun sawm le i amah nih a bia a siherhmi le a hleice in zeitluk in dah Khrihfami a kan hremnak kong he pehtlai in cozah sin zong kan aupi hauh tinak kong le herhmi dangdang kha a vun kan chimhnak caan si ta ve rih lo maw? Ka lawm. Siseh, Mr. Ka lawm tuk. Tuzaan ah hin vaurawng a kan hruaitu hna le cun hika camp a kan hruaitu hna vai he tonnak caan ṭha zong kei zong ka han hmu ṭhan. Mah cucun mah bantukin biachim khawhnak caan ṭha zong nan han ka serpiak ṭhan. tampi kaa lawm ti kha lunglawmhnak van chim hmasat ka duhmi a si. I tutan hi vei mah bantuk kan ram a buaimi hi kan si a vang cio. Sinain hi kan si a vang i a har tuk kan ti lio ah hin ṭhatnak tampi a rak chuakmi a um. Cu pawl cu zeidah si ti si ahcun a pakhatnak ah atu bantuk i ram buainak ruangah hin ram dawtu tam tuk kan chuak. Mino zong ram dawtu tam tuk nan chuak. Mah cucun kan zapi mei hlan i kan ram dawt awk a thei lomi pawl kha a tam tuk tu hi ram dawt a thei ṭhanmi kan um i tutan i kan buainak pi nih hin ti mino pawl zong ram dawtu ah tampi vai hon in chuahter hna tikah hin khatlei cun Min Aung Hlaing zong hi vai harnak tuk a kan pek nain ram dawt awk a rak thei ve lomi amah vaivuan a vaivuan dingmi kha kan ram hi dawt ṭhan a hau, dirkamh ṭhan a hau timi a kan theihter caah hin khatlei cun vai harnak tuk kan tong kan ti nain ti ram dawtu tampi tutan ah hi kan tonmi ruangah kan hon chuahmi hi mah hihi vai khatlei cun a ṭhatnak a si ve ti hi a pakhatnak ah von chim ka duhmi a si. Kan ram hi kan dawt bak a hau, kan dirkamh bak a hau, kan ram caah zeidah ka ṭuan khawh ve lai, zeidah ka tuah khawh ve lai timi hi mino zong tampi nan chuak cang tu cu. Nan thiammi kip kha kan ram ah tlunpi nan timh cang tikah hin mah hihi kan ram a ṭhan nakhnga ding caah kan herhmi vialte foundation bantukin a hram bantukin a um cang ti hi hon hmuh khawh a si tikah hin ti khatlei cun hi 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 vai khi a chia lei kap a chiami chungah thil ṭha tuk sui bantuk tein a simi thil kan hon i ngaihmi te hi tu zan ah vai chim ka duhmi a si. Remrem siseh hika hin vai zei kan ti lai Julian siseh Esther siseh nanmah nih nan chimmi pawl sin hin kan ruah tikah mino sinah ram dawtnak a um cang hnu si ahcun ruahchannak nganpi um ti cu a fiang bakmi a si. Cucaah cun vai kan i lawm tuk ti kha mino nan sinah tlawmpal te van chim hmasat zong ka duhmi a si. Cun a pahnihnak ah Israel miphun pawl hi Jerusalem ah khin kum khat ah voikhat tal cu kal khawh an i zuam. A ti kho deuh cu voi thum zong an kal ko. Mah khi khi zei ruang ah dah Jerusalem ah khin an kal ti si ahcun ram dawtnak, miphun dawtnak an theihnak hnga ding ca hin a langpar in a si kho lo ti khi an theih. Cucaah cun an kalnak khi si. I hika zawn te ah hin a fiangmi cu si ti si ahcun ton taktak lo cun ti feel khawh a si lo cu. Kan ram khi na ken na lamh lo si ahcun na feel kho lai lo kan ram khi. Dawt awk zong khi na hngal kho lai lo. Kan hngal kho lo. Cucaah cun khika i nan va tlun i nan va kal tikah kan ram kha zei kan ti lai dawt ding a si ti bia kha nan feel khawh cu. Mah hihi a biapi taktakmi a si i mino tampi zong kan ram nan tlun a si si ahcun vei nan kal a si si ahcun ram dawtu tampi nan rak chuak chin lai ti hi a fiangmi a si caah hin mah hi a biapi taktakmi a si i vei kan kal kalpi khawh lengmang kal khawh lengmang kan zuam piak ko mino tampi zong i sawm chin u law nanmah nih ram kha nan thiammi paoh in nan dirkamh si si ahcun cu bantuk cu zeitin in dah luat lo cu kan um khawh lai mah cun ṭhancho lo cu kan um khawh lai ti hi tu zan ah hin vai ka siaherh ngaimi a pahnihnak ah von chim ka duhmi cu a si. Cun a pathumnak ah vai van chim ṭhan ka duhmi cu si ti si ahcun kannih Laimi hi amah belte khi a chuak chom in rian ṭuan deuh khi kan si. Kan ram buainak a hong um khan hon chuah i kanmah le kan thiamnak cio le kanmah le carei cio in khin kan cawlcang tikah khan vai tlawmpal te cu kan rianṭuan ning khi khi tha a um deuh lo ti cu a fiangmi si. A chuak chom khan kan chuak chom ve. Kha bantuk khan kan kal tikah khin thil pipa chuak lakin hmual ngei ngai in kalpi khawhnak hnga ding caah a chuak chom rorum mi kan cawlcangh khan cun a si thiam lomi kha vai hmuh khawh lengmang kha a si. Cucaah cun a chuak chom kan cawlcangh tikah a cheu pawl cu system ṭha zong ngeih lem lo, zei kan ti lai, hi cawlcangh ning zong plan ngeih lem lo, vision ngeih lem lo, method zong ngeih lem lo pi kan kal tikah khan Khi a caan ahcun kan i suk, a caan ahcun kan i chuah sual, a si lonak ah khan kan tuah sual, a simi ah khan ti loin ti bantuk khan kal kha a si lengmang. Cucaah cun tuzan ah hin a chuak chom in si deuh ti loin khin ruat ciammam tein system ṭha tein rianṭuan khawh ding hi a biapi ngaingaimi a si. Cucaah tuzan ah hin vai vaurawng in a rak kan ngaitu vialte pah zong in hon langhter ka duhmi cu tahchunnak ah Chin Community of USA ti bantuk te hna bak khi zei kan ti lai atu CBC USA bantuk khin van i fun kho siseh law kha Chin Community of USA pi ah khan Executive Director ah atu i hika Pu Zo Tung Hmung tu bantuk nih khan kan tuan piak seh law kan zapi tein kan voice hi US State Department te hna kanmah vialte kan voice mi hi si timi Maryland siloah a dangdang tlawmpal lawng khin si ti loin ti kan zapi te represent a kan tuah khotu organization pi vawlei lei kha bantuk te hna nih khan van kan ngeih piak hna seh law cuti cun system ṭha rianṭuan ning aa ningcang in khi bantuk te khin von kal khawh siseh law ti hi thla zong ka cam lengmang ve i heh tiah ka Facebook zong ah ka ṭial pah pah i a au zong ka au pah lengmang. A ruang zeidah si ti si ahcun kanmah le carei cio in kan cawlcangh hin cun vai ṭhawn hnga tluk in kan ṭhawng lo i ti te hi a fiangmi a si caah hin cucu a pathumnak ah chikkhat te von tenh in von langhter ta ka duhmi a si. Hi Kawlram kong ah khin vai kan dothlennak he a van pehtlai pah ko mi ah tlawmpal te van langhter ka duhmi cu si ti si ahcun Kawlram hi vai zei kan ti lai a hlan ni i Panlong Agreement lio i science an rak thu lio ah hin min an rak thut lio ah hin a ṭha tein biaknak zalonnak timi a ṭha tein a rak i tel timi kha kan zapi nih kan theih ciomi a si. Sihmanhsehlaw U Nu cozah nih zei kan ti lai chan ṭhun chian ṭhun mah kha kha pan kan vai a ṭha tein kha tuah ciami te kha redraft tu a zoh ter ṭhan tikah khan a hnu ah cun zeiti pungsan ah an han kalpi ti si cun Buddhism Buddha Buddha biaknak kha ko si Buddhism kha state religion rampi biaknak bantukin an hon kalpi tikah buai hram aa thawk colh. Zei ruangah ti si ahcun biaknak dangdang tampi umnak hmun i Buddha Buddhism lawng kha state religion rampi biaknak a si lai ti an ti bak khan Khrihfa a simi hna nih Chin, Kachin, Karen kan doh thluahmah colh cang ko. Doh si cang. Cucu a ruang zei dah si ti si ahcun Buddhism kha state religion i tuah kha zei kan ti lai hi biaknak tampi umnak hmun ah a rak si kho lomi kha kaw practice an tuah tikah kha kha khan khan kan rampi buainak hi fak tuk in a hon tinak khi a si. I mah kha khan a van i pe rih mi cun zeidah a hong um ti si ahcun atu ah khin kha bantuk ruahnak te kha atu tiang te khin an thlau kho lo i cozah an kai paohpaoh ah NLD cozah chan ah cun a van rel deuh. Ralkap cozah an kai paohpaoh ah zoh u law tingsing chan ah Naypyidaw ah khan zei bantuk khi bodah i yotuh a ngan taktakmi ti an pathian ngan taktak pi atu ah tlawmpal ah Min Aung Hlaing a kal i atu khi ngan taktak pi a tuah ṭhan. Kha bantuk khan Buddhism kha state religion a si ti bai kha lio i an rak timi te khi dakaw atu khin an kaan an chim lonak an kalpi lengmang tikah khin zeitin hmanh in biaknak dang a ummi hna nih khin cohlan khawh a si lo i lung a nuam lo i lung a ṭhat lonak lengmang khi a si. Cucaah cun langhter ka hei duhmi cu si ti si ahcun atu vai khi Chinram zong ah khin dothlennak kan kalpi lio ah khin biaknak kong khi kei cu tam tuk chim ka duh lo. Tam tuk kan chim a si si ahcun kan zapi te Khrihfa zong kan si ve rih lo tikah Buddha bata zong an um ve tikah khin khi bantuk khi hi bantuk i politics he kan hon cawh pah lengmang a si si ahcun khi nih khin lung pakhat le pakhat ṭhatlonak tu a chuahpi chin cuang hnga maw ti hi Kawlram i kan ton ciami experience in mah khi khi ka lung ah um lengmang mi a si. Cucaah cun biachim tete pakhat khat an kan fial zong ah khin zeitik hmanh ah khi bantuk khi ka ka telh lai lo ka telh lai lo. A ruang cu si ti kan ton cangmi a um kan ton cangmi um i mah ca cun tuni ah hin tlawmpal te van langhter ka duhmi cu state religion ah Buddhism an hon chiah bakin harnak tuk kan tonmi vialte hna hi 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 kannih nih kan hmuh ciami kan ton ciami a um cang caah kannih nih cun kan lakah mah bantuk biaknak nih pei kan ti lai a kan hnahnawhnak a kan pek dingmi a kan ṭhencho dingmi a kan derter dingmi hi mah hi hi pei zohthiam ngai i vai fim khor ngai tein kalpi a hauhnak te kha atu i kan hon ton ciami chung te khin tlawmpal te first step ah von tenh tak ka duhmi a si. A hnu ah khan a tam deuh in ka von chim te lai i vai tam tuk ka chim si ka van cawh dih sawh lai ca te khan kha bantuk khan puai pakhat pahnih pathum pali tein khan van kal ta rih ko ning law ka van pe ṭhan te lai. Tampi ka lawm Esther nangmah sinah caan ka van in pek ṭhan. Siseh, tampi kan i lawm. Na chimmi vialte keimah pumpak zong in kan history tlawmpal te zong te ka theih lomi tampi ka vun cawn ṭhan ve caah khan keimah ca zongah ka van ṭha taktak tiin ka ruah i um, atu pakhat a hramthawknak lei te na rak chimmi hi kan tonmi thil ruangah mino tampi hna zong ram an dawtnak lungthin an ngei timi na van chimmi te kha kei zong ka lung a ka suk ngaingai. Ya tia cun naite camp i kan va kal zongah khin thil kan theih lomi pakhat a vun kan chimh ṭhanmi cu zeidah si ti si ahcun hlanlio chan ahcun Laimi le Laimi hi kan rak i tlawng kho lo, kan rak i thei bak hna lo i hmunkhat te ah kan rak umṭi kho bak lo an ti. I atu ah news kan hmuh tawnmi khi zeidah si ti si ahcun pakhat le pakhat kan i rem lonak kong le kan i dawt lonak kong le kan i ṭhennak kong khi tam tuk a langh tikah khin a rak i fonh ciami pi aa ṭhenmi khi kan hei lo ngai ka ti. I novel tein a thar te van ka theihter ṭhanmi cun mah kan chimmi te nih khan zeidah ka lung a ka fianter ti si ahcun mah tluk a rak i tong kho lomi a rak i funtom kho lomi kha tuni ah cun harnak kan tonnak thawngin aa funtom bal lomi le aa kom bal lomi Chinmi le Chinmi lila hmanh kha aa kom i aa dawmi kan tam tuk cang mah ruangah khan. I cucaah cun hi kan tonmi hi thil har tuk, thil chia tuk a si ko na tein kamkhat lei ah cun pakhat le pakhat kar ah dawtnak thinlung le zawnruahnak thinlung a rak ṭhanter ko. Chinmi le Chinmi karlak zongah remnak thinlung tampi a langhter ko timi te kha ka hmuh ṭhan tikah khin hmailei ral kan tei te tik i next step a tangmi te kan ram ca rian kan ṭuan ṭhan te ding le kan ram kan sersiam caan kan sersiam ṭhan te tik caah khin atu tein hin step nganpi kan theih lo kar ah amah tein hin aa rak i prepare ciami Pathian nih a kan timhpiak ciami a um ko timi te khi keimah pumpak zong in khan ka van hmuh ṭhan i atu nai siapa nih na van kan chimhmi tein khan trip kan kal i a van kan chimhmi ka philh cangmi te ka van theih ṭhan i te mah kha kei zong tampi kaa lawm ve. I mu ti sia cun ton deuh ah ka hin ka pa zo nih khan Amuai le Bawichuan caah question a ngeih ve ko caah khan amah kha ka van pek ta le amah nih a van hal dih tu hna in khan keimah ka rak i tanh ṭhan te la maw kaa lawm. Eh, kaa lawm Esther. Amuai le vei kha Van Bawi kha Van Bawi kha nan Khrihfabu min kha TCBC na ti ma cu? Eh. TCBC cu a long form zei dah si? A foi te kan hal hna lai cu kei cu. Eh. Kan Khrihfabu min hi Texas Chin Baptist Church ti si. Nan pa nan senior pastor ho dah si? Kan senior pastor hi Reverend Tial Lian a si. Mino pa zei dah nan kal kho? Tutan khualtlawnnak ah hin mino paruk nih kan zulh khawh le kan zapi tein hin kan pastor he van pawng ah khan cun minung pasarih kan kal kho. Nan umkalnak kha TCBC nih um, an khan piak hna ti. Si, kan Khrihfabu nih a kan khan piakmi si. Oh. Uh, Khrihfa upa nih maw nan kal a ṭha lai, ahodah kal kho lai tiah an in ti hna maw? Asiloah nanmah mino lei nih dah ah kal kan duh, rak kan thlah u tiah nan ti hna? Kanmah a pahnih ning hin si. Kan Oh, khoika in dah khoika in dah mei kha a chuah? Mino lei ma chuak hmasa maw upa lei ma chuak hmasa? Kan Bia. Kan pastor pa sinin a chuakmi si rua tiah ka ruah. Okay. Kha ma chu si ko a moi ta nang nang kha tu kha na Khrihfabu min kha zei si kha? Kei Khrihfabu min he CCC ti si Chin Christian Church ti si. Nan pastor. A kan pastor, pastor pali kan ngei e. Kan senior pastor hin Reverend Dr. Jones Mang Hup kha si. Oh. E pastor dang kan ngeihmi cu Reverend Sang She, cun Reverend David Lal Thom Lian, cun Pastor J Cung kha an si hna. Pa zeidah mino a kal kho? Nan kal kho? Mino hi pali, tutan cu pali kan kal kho. Atu i van bawi ka hal bantuk a si ko. Kal ding hi nan pastor te ruahnak ma si maw, nanmah mino ruahnak? Khoi kan dah thawk hmasa? Bupi nih CBC USA nih khan nan nan mino pawl kha budget an sui piak hna lai ti kha a rak si hmasa. Kan mino in a kal kho ding nan um lai ma ta khan an kan hal. Mino pawl kha an kan hal e. Aw caan ṭha tuk a si ta khan kanmah mino pawl nih khan kan te em ta khan kan rian le kan sian zong kha kaltak cio in khan mah in khan mino duhnak te in a kalmi kan si ko. A ṭha a ṭha. Van Bawi zeidah a har bik tiah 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 na kal ah khan zeidah a har bik tiah na ruat? A moi mah ṭhiam cu kan hal ve ko na nen pan hi in zeidah a har bik? Ah ah Kal hlan ah hin cun a har tuk ding in khin kai ruah cia. Le va phak hnu belte khin Laimi ka si ruangah ma si maw kai thei lo natein a har tuk in khin ka ruat lo. Cun a har zong kai A ruat lo. har bikmi zei si timi kan hal ko cu Le ka question a cu. har bikmi hi cu motor nam hi a sala tiah ka ruah. Kan Motor motor nam cu khoika caan dah ah na nam? zeitin ah Motor nam ne ti maw? Si. Ai. Kan Motor kal kho lo ti lam lam lampi ah. Si kan lam hi a chiatnak tete um le kan motor ka pawl hi ai tap tawn lama kha kha nu he pa he mah te khan kan dihlak tein motor ka kha kan nam tawn hna le mah nih khan khi kan schedule tete zong kha te a van ṭhih pah ṭha tein khual kan tlawn kho lo caah khan mah te kha a harnak cu si. A dang cu a harnak cu a um tuk lo. Amoi zeidah har bik nu na si fawn? Ka cu ka harh bikmi hi cu ki a celh bak lomi ka si ee. Ka US a ki dan le Lai le ki dan zong kha a vun i dang deuh i makha a kik a kik kha ka celh lo bak si makha a har bik ruang tak ka ruah. Kha nan pahnih in kan hal ve na. Amoi kal ṭhan duhnak thinlung na ngei maw? Kan pumpak in cun kal ṭhan duhnak thinlung cu zakhat ah zakhat chungah zakhat a um. E hmaikum ahin vanlawng ticket zong keimah te cun ka zoh dih cang i zei ti ka lawh te na. Kan kal ṭi te lai cu kan i chawn te lai mu. Van Bawi ta kal ṭhan duhnak thinlung na ngei maw? Eh, zakhat ah zakhat kal ṭhan ka duh. Tutan hmanh hi van kir hmanh hi ka siaram lo tuk na te khan kir hmanh ah khan sile ka kal ṭhan hrimhrim la. Nan kal ṭhan tik nan nanmah lawng kal ti hlah. Hawikom pahnih tal som i ti mu mu. Sisehlaw a ve Pu Van ve i nikum a si kha vaurawng i kan i ruahmi kha mu. Si kho sile cu CBC USA bantuk siwai a bu pin khi kal kha a ṭha. Si kho sile cu Khrihfabu cio zong hin i thlah hna selaw ti kha kan i ruah rua ka ti Pu Van mu. Nikum ah Atu cu kha TCBC zong cuticun si CBC nih a hri hawi. Cun Reverend Dr. Chan Chum hei te Khrihfabu zong Khrihfabu thongkhat lengpi an si cu. Anmah zong an kal ṭheo lai ti cu ka zum. Kha bantuk hin a Khrihfabu Khrihfabu pi zong hin khi kal kha mah kha kha thazaang pek cio kha a ṭha ngai rua tiah tiah ka ruat i mah vial siselaw Esther vei ah caan na ka pek ṭhan rih a si ahcun atu Dr. Boy kha bawmnak ka hal i kan website te kha ka lut lai i kan rianṭuanmi tete kha tlawmpal ka vun langhter te lai caan na ka pek cun hlasa nai te kan ngei kho te hnga dik maw hi? Yang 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 nih khan phungkhat cu kan sak piak ko lai dah ka ti. Kannih Khrihfabu kha pahra lengpi in kal cu. Mm. Hlei sarih hlei dengmang in kal. Tulai lawng rak phan. Mm. Mm. Seh kan i lawm. Minung tampi an kal chin lengmang. Cun atu zong hi kanmah kan rak tlun cio hna in khan Khrihfabu dang Khrihfabu dang a phanmi zong tampi an um i kan mino hna siseh cun kan pale hrim nih na kan si herh i minung tampi na kan kalter caah khan tampi kan i lawm. I atu ah hin tutan kan biaruahnak in hin tampi a vun fiang ngai ko tiah ka ruah. Zeitluk in dah kan va phak hlan le kan phak hnu kan lung aa thlen ning le kan hmuhmi aa thlen ning timi kha te i mah ca khan ka hin kan pastor pa zong um cun hleicin Khrihfa upa ṭuanmi lawng te nan si lengah khan kan pa le kan in bochanmi lawng te hna nan si ko caah khan nanmah le Khrihfabu cio ah siseh cun upa pawl he tonpumnak nan ngeih tikah khin atu bantuk in mino hi tam deuh kan tlun khawh nakhnga mino cu siangkai liomi phaisa ngei lo deuhmi kan si caah khan mino tampi nih kan hmuh khawh nakhnga Khrihfabu zong in maw mah Chin community cio zong in maw kan tlun khawh nakhnga caah khan nanmah nih lam tampi rak kan sialpiak rih ko u timi te kha vun in nawl chih kan duh hna i ka hin Vaurawng lei i caan ka van pek hna hlan te ah khan Amoy le Bawichon kha bia pakhat te ka van hal ṭhan hna le i kan nu le kan pa tampi nih hin caan tampi cu kan rianṭuannak khi mino le nu le pa tlawmpal te aa dan deuh caah ti Khrihfabu chung zong an si zongah cun Chin kanmah community chung a si zongah khin mino le upa fonh in khin rian kan ṭuanmi khi a tlawm ngai. A hleice in atu bantuk in kan ram dothlennak caah te i mah caah khin mino zong hi a si khawh chung in fundraising tuahmi tampi an um. Mah an tuahmi zong khin nanmah pumpak zong in hin phaisa voi tampi nan thawh le ti zong ka zumh. I mah hi ta nan nih ta atu khur i thok ka in khan te thonghnih kum 21 i ar i thok ka bak in khan atu tiang ah hin zei lei pawl in dah nan nih rian nan rak ṭuan ve cang, zei action pawl dah nan rak lak cang i mah nan rak lakmi kha a hmun nan va phak taktak tikah le nan rak tlun ṭhan tikah hin mah nan rak tuah ciami vialte kha a za ko tiah nan ruat maw, asiloah ah mi cu a za bak lo i mah hi tam deuh ka tuah hau timi nan ruahnak nih thlenmi a um maw? Nan tuah ciami kha rak ka chim u law a za maw za lo, cun zeidah tuah chep nan duh timi te kha two step in si lo maw? E zaangfah tein aa mawi nih khan ka selaw a dih in khan a bawi chawn ne khan na van ka leh te lo maw? Ka lawm. Ka lawm. Uh, a hramthawk khan cun kei he uh, chaw le va in khan um, thazaang ka rak chuah deuh. E, uh, kum thong hnih le kum 20 le kum hnih hmasa kha mah khan um, Chin Hills Project timi kha nan rak theih ko men le mah zong kha uh, keimah le siapa nih khan kan thawkmi kha rak si. E, uh, pumpak in tlamtlin lonak tampi ruangah khan uh, kei tu nih khan mah project in khan ka rak chuah tak hna i atu cu um, a ṭhawng ngai in a dir cangmi project pakhat an si. E, um, kan miphun le ram zong kan miphun hna zong tampi in khan uh, an bawmh an bawmh khawh hna ti zong kha online khan nan nan va hmuh le te kha ka zumh. E, pumpak in cun hmailei ah zeitindah bawmh kaa timh hna ti cun um, tutan kan kan va kal i ka uh, rian ka va ṭuan rian an va ṭuannak ka hmuh hnu in khan amah in khan caan ṭha zong khan va ngei i atu kan nurse pawl kan sibawi ṭhu pawl nih an i hrukmi uh, nurse uniform scrub kha mah ṭhit zong kha ka va chimh khawh hna. Natin ah kan ralkap uniform kha cu a sau deuh caan sau deuh pi kha caan lak i va ser ding kha si tik khan caan kha kan ngei manh lo i mah uh, kan sibawi ṭhu pawl hruk awk uniform te kha zeitindah kan ṭhit lai timi kha mah lawng kha ka va chimh khawh hna na ti khan uh, hika zawn in hin ka rak tlun hlan in khan ka ruah cia ti i ka tlun na ca ka ti bak in hin uh, size he ka tuah dih le e a kuat in ka kuat hna le e uh, a hman dan zong kha ka zong hin lamhlat in ka bawmh hna le takha ruahchannak kha ka ngei na ti khan mati an va thiam lo khan cun keimah pumpak zong in khan va tlun i um, va chimh hna le uh, va bawmh hna kha ka tim e thil thitnak zung sachoh yong an timi he um, midang nih khin cun behind the scene deuh in khan rianṭuan mi khi an si te ka ruah. A ruang cu a biapi tuk pi in khin mi nih an chim tuk khi ka thei lo. Nate khin kan ralkap hna zong cu uniform an ngeih lo cun zeitindah ral kha an doh le ti zong kha va um i mah kha uniform an ṭhitmi zong kha zeitindah a reng deuh in an ṭhit khawh. Macun hmailei zongah a lum deuh in le macun a tam deuh zong in minung pakhat ah uniform pahnih pathum ti zong in khan mah tiang in khan a va ting kho ding tiang macun maka cun department khi electric an ngah rih lo. Electric an ngah rih lo caah khan an hmanmi seh pawl khi uh, kan nu le kan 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 pa hna chan i an rak hmanmi seh khi uh, ken nam chommi bak khi a si i makha a rau tuk macun a bat zong khi an ba tuk hna i uh, thil thil an ṭaih tik hmanh khin a chem an chem chommi khi si. Mah hna ka va hmuh tik khin zeitluk in dah khi an an thazaang an chuah le zeitluk in dah an va bat lai timi khi ka hmuh khawh. E mah te hna kha zeitindah mah department kha electric a ngahnak ah zeitindah kan bawmh khawh hna lai. Generator te hna cawk piak zong kha a va si kho. Macun seh hika lei kan hmanmi seh tete zong kha hei hlut hei cawk piak hei hei kuat ve te hna kha mah te hna kha ka saduhthah a si i Pathian nih a ṭha a relrem ko a kan ti cun fundraising zong kha pumpak si lo cun hawi le kom bupi zong an tuah i matakhan bawmh ding kha kaa tim. Alo. Kan ram buainak a vun i thawk ka hin kannih mino le nulepa pawl nih kan tuah kan tuahmi hi kan tuah bikmi hi cu chawva lei in fundraising hi si le mah fundraising kan ti tikah khin awareness concert hei ti bantuk maw le raffle ticket paohmi hei ti bantuk mah cun rawl zuarnak hei ti bantuk tete mah cun mino pawl tam deuh Mirang holh hna thiam deuhmi nih khin cun US government hna ka ca hna kan hei kuat hei ti bantuk tete khan rian kha kan ṭuan hna. Le tam deuh kha cu fundraising deuh khin rian kha kan rak ṭuan le ka rak kir hnu hin cun keimah nih kai timhmi hi cu kan mino, kan nau le te cheukhat kan nu kan nau kan Laitlang a pha rih lomi caah khan kal duhnak lungthin an neihnak hna caah khin awareness hi kan community chungah hin tampi hi kan tuah hau timi khi ka ruahmi cu si. Kan a kal cangmi nih khin khi ṭha tein khin presentation hna khi kan community chungah kan tuah kho sih law kan ram chung thil sining hi hika ramleng ummi nih a kal rih lomi ca khan te kha mi hi dakaw kan ram ah a cang cuahmah mi si hi ti khin mu kal duhnak lungthin an neih ve nak hna caah khan mino hmanh si lo khan Sunday school in kan thawk hau mah khakha kan nau le tete khi elementary middle school a kai lio min kan thawk a si ah khan cun mah khi kan thawk khawh khan cun mino chinchap cu kal duhnak lungthin a neimi khi tampi kan um lai timi khi ka zumh caah khan awareness tampi khi tuah kho sih law ti khi keimah ka duh thah cu si ve tampi kai lawm. Siseh te tunai an vun chimmi khan nan hmuh ko le i minung pakhat lawng kha rak kal seh law thil pakhat lawng a ruahmi kha a va ruah hnga. Nate minung tam deuh an van kal caah khan ruahnak dang tampi, ruahnak ṭhami dang tampi kha a chuak. I mah nih a sawh duhmi cu kan mino tam deuhdeuh an tun ahhin ruahnak ṭha tam deuhdeuh a chuak lai timi kha a si ko. I kei zong ahohmanh nih na kan hal lo na te khan ka ruahmi ka van chim ve le i hal lo chim tiah pakhat te keimah pumpak zong nih ka hmuhmi cu kan nu le kan pa hi atu lio kan buai bikmi a biapi zong a biapi bakmi cu front line hi a si i meithal a kuan mah cawknak te raldohnak ca deuh ah khan phaisa kan thawhmi vialte zong hi a kuan ca deuh le raldohnak ca deuh ah a si. Mah belte in tampi kan rak hmuh lomi a biapi tuk a si vemi cu front line lawng si loin front line kha tlamtling tein le ṭha te an kal khawh nakhnga caah behind the scene office ah zeidah a herh, a pawng ah uniform zeidah a herh, ti ken ding ah zeiti dah a herh, ti thiang an ngei maw? War office nih tlamtling tein phone an chawnh khawh nakhnga ding caah electric an ngei maw, chun nitlak maw 24 hour an ngei maw, hei ti bantuk pawl hna te behind the scene office i rian rak ṭuannak thilri a herhmi vialte kha tampi kan rak theih lomi a um timi kha ka hmuh tikah khan atu kan kan mino pawl zong nih an rak chimmi hi behind the scene rian deuh lawng te kan rak si. I mah caah khin kan nu le kan pa nih a hmailei raldohnak nan focus a si ahcun mino nih hin behind the scene kan rak focus ve la timi te khi ruahnak thinlung a thar in kei zong ka vun ngei ṭhan ve nai te khua kan tlawnnak in maw i mah caah khin kan mino tampi zong nih atu na timhmi hi behind the scene lawng te a si i hmunkhat ah mat te i a hmuh lawng hmuh i a theih lawng theih a chim lawng a chim a dihnak si loin kan ṭuanṭi khawh taktak ko a si ahcun atu kan raldohnak hi tampi kan dothlennak ah hin tampi aa thleng ding a um ko timi khi keimah pumpak zong nih ka hmuh i Muai le Bawichuan ka biahalnak tlamtling tein a kan leh caah khan tampi kaa lawm i biahal ding cu tampi ka ngei rih ko natein khan ka hin vaurawng kan pa le hi caan ka van pek ta hna le i anmah nih caan an siam ding an van hman ta te le i a dih in khan ka hin Pu Zo kha caan ka van pek ṭhan ve ta te la maw ka lawm. Se kan i lawm tuk tu bantukin kan mino hna nih nanmah timhlamhnak tein nan lung um bia siseh cun nanmah nan hmuhtonmi siseh atu vision nan neihmi pawl nan van chimmi cu atu ho paoh theitu ngaitu hna ca zong in thazaang lawng te si i a ṭha taktak si kha i Pu Van le kei zong hi kan rak tlung ve i khakha nan chimmi kha i zeitin dah kan tuah hnga aw mino pawl mino lei kap hi zeitin dah ti hi kan ruat tawn nain a lam hi kan thei bak lo le ti hin kan nih cu nan kan hmuh bantuk kan ti khawh chun a simi cu hi zan thiar te a si khawh chung i ṭhut i zuam i he ci au pin hi cu zeidang hi kan tenh kho bak ti lo kan kem kho ti lo le khakha kan tuah khawh kan tuah khawh um cu mai hi si i cucun mah le ti khawh mi cio na van ti bantuk khan kan mah le kan feel cio kan sinak zawn ah khan atu na chimmi ka van uar ngaimi cu nan van i khat cio kha khan khi dothlennak hi ka rian hrim a si ve ka duty a si ti volunteer bantuk si loin bawmh a bawmtu si hi cu a neitu kan si lo i a neitu taktak si nih khan cun bantuk dothlennak rian hi bawmh bawmh phun khi si lo i bawmh haumi khi si lo i ka rian mah rian ruah i ruah bak kha haumi khi si i cucu kan pasal ṭha hna zong nih an an nunnak bak an thap cu mu an nunnak bak an pek cu mu rian rian ṭuan ahcun zanlei hna an hong lawi ṭhan kho lahkhah hna an tho cun zeimaw zeimaw hmuhmi zong an nei ani cu kha bantuk lahkhah fangkhat hmanh zong an tho lo an va kal i an nunnak zong an pek taktak tu hin atu tampi kan theih chim vim ahcun ngaihchia ngai zong kan si hna i khakha nan van chimmi te kha kan kan lawm tuk cio kanmah cio zong kha mu thazaang tampi ruahchannak tampi a kan pek i putum le siachan kha ka tu kan mino hna he nan van chimmi te kha pakhat ka lung um ngaimi cu kan van pe van pe sauh ter deuh deuh ka duhmi cu hi kan miphun dihlak kan i funtom khawh deuhnak hi zeizei ti lo hin Chin Community of USA ti bantuk i dir hi ziah kan thok nan kan thok kan thok ko lo mu kan thok ko lo ti hi kei cu ka lung a um peng ve mai hi atu bik atu bantuk caan ah hin atu nan van chimmi i atu Mizo lei kan unau zong an chim lengmang mi cu atu a blessing in disguise an ti i atu dothlennak ruangah hin idol ki dawt awk kan theih ti lo kan i daw hna chat ti kan i zuan hnawh hna ti kha an chim pengmi si i kanmah zong hi atu bantuk caan ah hin a herh cu teh tiin Chin Community of USA timi hi a zeizei ti lo hin dir selaw rong kan pakhat khat nih initiative van tuah u selaw kan dir kho ko hnga lo maw mino he upa he lungrual ṭanrual dohnak hi thil lam um ve ko lai dakaw ti hi kei zong hi ka ruat tawn ve. Atu Mizo hna hi cu MSA silo ma putum ka kai palh dak maw mah hi an nei i atu ni zan zong ka chim kha atu Trump inauguration bang hna hin an i sawm dih i hotel zong an book an i book piak cang rua ka ti tu hi cucun cuka cun kan dir te lai January 20 ah khin cuka cun a duhmi paoh rak rau an ti i hotel zong an rak book piak hna i Trump inauguration tikah khin cuka ah cun hi minung an tam tuk lai caah khan cuka cun hmunhma kan la te hna lai ti tiang khin an i chim cang cu nih cu le kan nih cu mah cokcawrei cio hin kan um hna le hi bantuk hi lungrual ṭanrualnak rianṭuan ti khawhnak hi kan nei hna lo le hihi biaknak lei in maw asilo maw khi community lei in maw a bik in tu cu hika Pu Pu Zo Tum Hmung Pu Tum Mum amah bang hna nih hin hika khuahngak le Washington DC zong ah official tein office a nei cangmi na si ah hin initiative an tuah law tikhan kan rak thawh an rak thawh cio ko lai ti khi kei cu ka zumh ngai ko hi ti cu van pe sau ding van kan van kan pe sau piak te lo mu Pu Van nangmah caan kan van piak ta ve la kha keimah nawl in. Hello, update ka tuah ta la. Pu Hrang Lian Cung Thau Adelaide ummi si. Kan ralkap hna ca dollar 50 le tlangval Thawng Kung Mang Perth Australia Chin Room zenkuan cawknak ah dollar 100 kha kutbengnak he a sunglawi tuk van lawm ta usih law. Siseh, tuzan cu kai ngaih tak. Pakhat cio te nan chimmi kha ka thinlung ah hin ka kai nawt dih. Nain comment ah cun ka van chim lai lo caan a rauh lai caah hla i thawh ka duh. Ka chun mang a tling cang e timi hla te kha. Zeicah ti a si ahcun kan mino kan cawl lo ee atu dothlennak ah tiah kan ti i Laitlang ka tlun lio ah Lawngtlai, Saiha, I bia ka chim ah hin ka timi cu nihin dothlennak ah biatak te a cawl dingmi cu kanmah ruanran hi kan si lai ka ti. Nain Chin State Chin ram a ṭhanchotertu a tungmertu ding cu kan mino an si te lai. Kannih cu kan si ti lai lo tiah ka rak ti i cucu ka mitthlam ah hin ka van suaimi si ko. Le nihin ah cucu duhsah duhsah tein thil a hong kal i atu ahcun kan fale nan par a chuak cang, nan tlung cang. Siachum nih a van chimmi Israel mi pawl Jerusalem ah kum khat voi khat a tlawm bik an tlung timi kha kan tlun lo ahcun a ngah lo. Keimah hi fa pathum ka nei. Ka fale hi Australia an phak kha tuan ve kaw 2013 ah khan kan dihlak in ka tlunpi hna i ka fale nih an timi cu ka pa nih hong kan tlunpi hlah selaw kan khua hi kan thei la lo an ti. Cu dirhmun cu si. Cucaah cun nihin ni ah atu zan i kan i ruahmi pawl hi vawlei pastor vialte nih thei dih hna selaw Khrihfa upa vialte nih thei dih hna seh ti hi ka duh taktak khi si. Atu cu US ah ah nan van tuah thluahmah cang. Khrihfabu Khrihfabu in Khrihfabu budget in he mino nan van thlah thluahmah. Kan i Australia a um rih lo. A poi tuk ka ti. Kei hi zei upa hmanh ka si lo. Vaurawng ka ṭhut hnu in zei upa hmanh ah ka ṭuan kho ti lo i mahi kong ka chim khawh lomi tu hi cu upa si ka duh ngai. Mihi bantuk kong hi chimnak hmun nei ve ning law ti hi ka duh tuk le zeiti awk ṭha hika tu hin zai ko ning. Crusade tuah a ṭha tuk. Thlarau lei in ṭhanghphawk a ṭha tuk. Kum khat ah voi thum hna tuahnak cun kan mino kha kan ram ah kalter hna usih. Tlung hna seh. A pakhatnak bik ram thumnak ummi ka atu tiang i kan mino hna ka cuanh ning i aw hihi a hram a si ko rua ti i ka hmuh fiang ka timi cu Chinmi kan sinak, Laimi kan sinak, kan identity, kan holh thiam cu a hau. Mah nak hmanh i a biapi deuhmi cu Laimi kan sinak nih kan ram te va hmuh i kan sining te kan khua kan ram te va hmuh ve va lamh ve lawnglawng ah hin a tlam a tling tiin ka ruah. Cu lo ahcun Laiholh thiam mi tampi nih kan pale nih an ti Laiholh kan thiam ahcun Khrihfa sinak cun zeitik hmanh ah kan tlau la lo an ti. A si lo. Laiholh a thiam lomi Khrihfa tor kan hlan ah dawh Mirang pawl hi Khrihfa an si hi. Laiholh thiam loin Khrihfa si khawh si. Cucaah cun mah hihi kan hram taktak Laimi kan sinak kan tlau lonak ding cu kan fale he an hmet tein an puitlin hnu zongah Laitlang ah lamhpi hna usih. Ka zumh tukmi Israel mi pawl zeicahdah nihin ni tiang an ram an philh khawh lo le hi tluk in an ram an dawt ti ahcun Jerusalem ah kum khat voi khat a tlawm bik an tlung tiah Siachum nih a van kan chimhmi bantuk khan a pakhatnak a biapi cu Laiholh kan thiam zongah kan thiam lo zongah kan ram te khi va hmu silaw cuticun kan thinlungpi hi ai ong ko lai. Miphun dawtnak kan thei ko lai. Miphun zawnruahnak siaherhnak kan nei ko lai timi hi ka hmuh i tuzaan ah kan fale tete Estra siseh, Momoy siseh, Vanbawi si u, nan cungah hin kai lawm taktak. Atu ah voikhat nan tlung, zakhat ah 100% in tlun ṭhan kan duh nan ti. Miphun sinak nih in lem hram ko hna seh. Laimi na sinak kha Laimi na sinak ah Lairam phak duhnak nih in lem hram hna seh ti kha nanmah lawng si loin hawi tampi nih sawm law ti kha ka bia sau ai tim bia lo si kai lawm tuk mah vial si seh. Si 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 tu na vai ah na va lung hmuih tuk le se tha tuk. Yang yang kha na van lang kho cang maw? Vaurawng lei in hla fang khat tal cu kan dangh hna lo ahcun tu hi. Vun kan dang to, vun kan dang to, yang yang kha. Siseh ka lawm. Ka ka khu ka ka khu dam kho bal lo le. Khu bu le sak he van har ngai le van ṭan nawn le van sen nawn le bang ahcun khu hi hong chuak lengmang le. Le si pawl hla ka sak lai i pakhat khat a si zongah khan hong ka ruat thiam te u timi kha ka van in nawl cia hna. Christmas kan van neih thluahmah cang le hmaizarh cun Christmas a van si cang la le mah ca khan Christmas thla ka van sa ṭhan ko la le nifatin hi Christmas a si timi hla se le kan Lai nu hlasak thiam hlaphuah thiam kan i bochan taktak mi Ezra Van Hniam Sung nih a phuahmi a sakmi hla si. Lamkam ah meiceu phuntling inn kip ah Christmas thingkung hmun kip ah Christmas hla nih December an sunlawiter. Micheu ca lunglawmhnak thla, midang ca zun ngeih tuar caan, kanmah le sining cio in Jesuh chuah cam kan lawmh cio siseh. Christmas a sullam cu Dawt awk tlak lo dawt ai thim i zaangfah tlak lo a zaangfah ngaihthiam awk tlak lomi kan sual ngaihthiam ngeihchun fapa a kan pek i toidornak nun kha ai thim cucu theihthiam ahcun nifatin hi Christmas a si. Mifim pa thum kong kan chim Mary le Joseph tuanbia tukhal hna an tu kaltak in Messiah chuah an lawmhnak kong van bawifa toidornak he cawkuang chung a chuak kan ti December thla a liam i tuanbia an cang dih ṭhan siseh Christmas a sullam cu Dawt awk tlak lo dawt ai thim i zaangfah tlak lo a zaangfah ngaihthiam awk tlak lomi kan sual a ngaihthiam ngeihchun fapa a kan pek i toidornak nun kha ai thim cucu theihthiam ahcun nifatin hi Christmas a si. Nihin lawng si lo thaizing a za lo nitin kan nunnak ah Khrih zultu si kan herh. Jesuh ra chan a tuahmi thil vialte a tette si ding nang le kei kan leiba. Dawt awk tlak lo dawt ai thim i zaangfah tlak lo a zaangfah ngaihthiam awk tlak lomi kan sual a ngaihthiam ngeihchun fapa a kan pek i toidornak nun kha ai thim cucu theihthiam ahcun nifatin hi Christmas a si. Cucu theihthiam ahcun nifatin hi Christmas a si. Christmas a si. taktak. Te Christmas lai si i Christmas thla tete van thei ah hin ho paoh khi kan thinlung van i hliphlau duh cio. Si si cun si kan i vaurawng lei cu ka vial kha caan kan van lak ti si selaw nanmah lei tu khan Esther tu kha caan kan van pek ṭhan lai le. Seh, ka lawm. Kan pale nih bia ṭhaṭha na van kan chimh lengah thazaang tampi na kan pek. Cun ka hin Iang Iang nih hla dawhdawh a kan sakpiak caah khan kan i lawm kan i lawm tuk. I tu caan khan cun ka hin ka pu Zo kha caan ka van pek ta le i amah nih biahalnak ngeih zong a si zongah comment a ngeih zong si ah khan siam ning in caan van hman ta. Ka lawm Esther, a pakhatnak ah Esther kha biahal kan duh i ka chim dih tikah na ka leh te lai i nizan ah khan tlawmpal kan chim. Atu hi kum 2001 hnu ah hin Mizoram ah zeimawzat kha kan zam. Acozah i a hnu bik Mizoram cozah i record ning ahcun thong 30 le thong thum le ti kan um. Khakha Aizawl nih zeitindah an kan hmuh kum thum le ti kan um cang hi. Lawngtlai nih tah zeitindah an kan hmuh? Kha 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 Saiha nih tah Champhai zeitin an kan hmuh ti kha biapi ngaingai. Zeicahtiah kan theih bantukin Mizoram ah UNHCR zong um lo. Ahohmanh refugee card a ngeimi an um lo. Cu tikah cun zeitik paoh ah khirh khawh khan si. Cu dirhmun cu kan si. A biapimi cu Mizoram mipi khan biapi tuk. Uh, naite ah khan uh, nizan zong ah Esther nih tlawmpal cu chim i Mizoram i university le college i political science department vialte nih khin association an ngei. Political science association an ngei. Mah nih khan seminar an tuah. Seminar an tuah tikah khan refugee an hmuhning kha an cuanh. A phunphun in an cuanh. I mah ka ahcun kanmah camp kha an kan sawm ve i Esther nih bia a chim paper ṭha te presentation a tuah. Mah hnu zong ah khan LPS News salo LPS man pakhat deuh nih khan talk show an tuah i uh, vei ah hi hi cu kan dawt hna awk si ko kan peh rih ding si ko timi zong cun um cheukhat nih cun ah hi tlawmpal cu an hnok deuh pah cang ti zong kha a chimmi caan um mah kha si hi Esther kha kha presentation na tuahmi kha siseh cun midang zong nih presentation khan tuah cio i kha i na hmuhmi na observation te kha rak kan hrawm kho law ti kha ka lawm ngai hnga. Cucu pakhat. Cun atu kha uh, a kalmi kha kan tam ngaingai. Siachan te nan Khrihfabu minung 11 nan kal kan thei lo. Khi bantuk hin atu hi a kalmi tete kha kan um len cang. Cucaah cun zeiti maw ti kan um kalnak kha i, i hrawmnak sharing i tuahnak kha zeiti maw ti um kho selaw vaurawng zong nih rak kan hrih u law a ṭha hnga maw zan hi zan thum chung hna mu kha Mizoram kalmi vialte vun chuak dih tuah u ti law civui kha online rak kan tuah piak tu la ṭha hnga maw mah cucu pakhat cun Kanmah nih hin atu education paper kan ṭial cuahmah i February thla ni 26 ah khin Washington DC ah briefing kan pek lai. Cuka ahcun kan i sawm dih te hna lai. Mah ka zong ah rak ra dih kho le ti kan duh. Cun uh, Dr. Boy le Sia Chan nih atu nan chimmi community organization kha atu MSA na timi ka hman ko. Dr. Boy, Mizo Society of America an ti. US i ummi Mizo vialte kha Khrihfabu kawmhnak an ngei. Cu lawng si loin atu i Mizo Society of America hi Maryland ah branch an um, Indiana branch an um i cun federal ah a ram pumpi khan i kawmnak an ngei. Kha bantuk hi ngei kho usih a ṭha tuk hnga. Kan rianṭuannak ca zong siseh, cun i hruainak zong siseh, atu advocacy tuahnak le bang ahcun san a tlai ngai lai. Kha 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 um kho selaw. Kha bantuk belte kha cu atu hi kan hi biaknak lei ṭhiamṭhiam cun biapi CBC USA kan pale nih khua ruat tuah hna seh asilo cun CYO zong cu kan ngei hna i khatakin khua ruah i um kho selaw cun zung hna khi Washington DC ah khin um kho selaw cu a ṭha ngai um khawh lonak ding um lo. Cu khakha good idea ngai tiah ka ruat. Cun atu ah hin kanmah kan rianṭuannak kong tlawmpal hi kan vun langhter lai i Washington DC ah hin rianṭuan ning hi phun hnih a um. US cozah chawn tikah hin phun khat cu a bu bu thasang kha khapi hmang in chawn kha si representation pi kha si cang. Kha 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 impact a ngei. Cun khalo ah khan rianṭuan ning a dang um rih. Cu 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 tingteng pawl hi an si. Tahchunhnak ah tingteng pawl kha cu atu pawl mi, mi an tam lo cu expert pawl mah khakha mah khakha ca khan ṭial a tlangpi in cu report an ṭial i kha ca kha an ṭialmi kha zu acozah kha an chawn. Sibawi bantuk an si ve ko. Cun lawyer bantuk an si ve ko. Khakha si kannih hi thazaang zong cu kan ngei lo i khatak hin kha bantuk lam lei kha kan kal. Kha lam kha kan kal i cucaah cun paper kan ṭial tik zongah a PhD bak nih khan ṭha te research methodology hna kan tuah piak. Kei hi nan ka hal bal lo ka cawnmi hi foreign policy si mu. US foreign policy ka major a si. Cucaah cun US foreign policy min in zeitin a si, UN min in zeitin a si ti kha kanmah i kan experience he khi research methodology ṭha te kan tuah i kha khin kan paper hmang khan rian kha kan ṭuan. Mah kha kha si. Tahchunhnak ah International Campaign for Rohingya hna cu an executive director khi Rohingya hmanh si lo cu England pa si Simon Billionaires a si i khi kum 30 a ṭuan cang thil ti kho taktak. Nizan ti ni zong kha Sarai Mang Hre Lian kha amah nih White House ah a va luhpi i amah cung zong kaa lawm ngai lawmnak bia zong ka chim. Kha kha expertise kha mah kha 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 a lam kha um cio i sibawi nih anmah an lam um lawyer zong nih anmah an lam um bantuk hin hi bantuk kha kha advocacy tuahnak le research kha a lam thluanpi kha um ve kha kap hnih um sinain a ṭha bikmi cu nan ti bantukin Mizo Society of America bantukin um kho sela cu Washington DC ah zong hi zung ngei kho usih si kho sela vawlei hmanh cawk i kha bantuk le bang si ah khan cun khi hmailei hmailei kan ram caah a ṭha tuk hnga. Zeicah atu atu kan ruahmi cu zeitin dah min awng hlai hi kan thlongh lai di si cu sina zeitin dah kan ram kan sersiam lai ti kha zong kha ruah a hau mi kha si research na tampi tuah hau mi kha si mah mah ruahnak kha a ṭha ngaingai. Si kho sile cu atu i CBC US nih nih maw kan hruai lai maw mino nih maw Mizoram a kalmi vialte kha tonpumnak online te tal kha rak kan tuahpiak tuah u law cu a ṭha ngaingai hnga. Mah bantuk zong ah khan kannih kan paper zong hi atu Esther hi a za ngaingai i a catial kan zoh tikah khi a major hi political science foreign policy si lo nain policy hi ani master a dihmi si i Pathian nih umpi hram sehlaw PhD zong hi lut kho seh ti kha Pathian sinah thla kan cam i kha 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 si political science theng mang ka cawn a hau lo masters hrawng vun di cang ahhin cun khi khi kha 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 si. Dr. Boy, zaangfahnak tein kan rian kan kan catialmi tete kha kan website kha vun vun kan on piak kho lo ma ka khan atu kannih kan catialmi hi Bible sian a kaimi dissertation a tuahmi siseh cun paper ṭialmi zong an hmang ngaingai cang. Kha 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 a hriang bik ta kha resources kha mah lawng kha ka vun in piah lai mah kha ka lawm. Reports ti kha zoh tuah usih. Kha mah hihi a pakhatnak hi zoh tuah selaw Mizoram ah khan kan chairman team he kan va kal. Vun click tuah view PDF timi khi. Kha vun zoh tuah law pakhatnak cu ahodah kan kal trip objectives kan tial cun a dang ah khan a tang kha key findings timi kan tial mah a toite kan tial mi a si cun vun kal tuah law background timi kha kan tial cun zoh law Mizoram stakeholders timi kan tial cun vun kal rih law mah ka khin a changtu khi A changtu khi Chin State stakeholders ahodah an si khan kan ṭial i cun New Delhi a donghnak khi vun zoh tuah usih a donghnak kha Dr. Buai recommendations ti kan ti khi zoh tuah okay recommendations ah khin US acozah nih zeidah tuah lai khakha cu foreign policy ka theih ka hau cang. Khate tuah sawsawh kha nga ti lo. US acozah nih zeitindah tuah awk si timi kha kan ṭial. Appendix zo tuah si a tanglei ah. Mah kha khi Chief Minister kan tonmi a si. Orhlei ta khi kanmah cun a thlanglei ta khi MP a si. Pu Vena naite i UNICEF kong US cozah chimtu pa kha si. Next. Si. Kha kha finance foreign minister cu amah khi si khi India i Dr. Jaishankar timi cu amah khi si. Next. Aw mah ka hin um ta rih. Ok khi zoh tuah okay. Appendix ah zeidah kan ṭial briefing khi a si. UN le INGO International Non-Government Organization hi North East India ah voi ah um i Mizoram ah zeitindah um kho lai, zeidah an ṭuan lai timi kha Chief Minister kan ton lio hi hi pepa pak hi ṭha te kan pekmi kha si. Kha UNICEF hi um seh ti hi kan duh ngai patak te kan aupi. Mah sisehlaw vun kir ṭhan tuah zaangfahnak in mah kha vun chuak ko cang. Mah kha cu zaangfahnak in mah kha cu vun chuak law a dang ta kan vun zoh a dang report kan zoh lai. Kha a tang a dang ta khi mah khi khi public health kong kha si. A pahnihnak khi nikum ah khan vei ah Esther te an kal i Mah hihi an ṭial. Refugee i ngandamnak lei kong kha an ṭial i mah hihi kan chuahpimi kha si. Dr. Bawi a za ko cang mah vial kha cu za cang ka lawm. A dang pakhat vun zoh rih tuah usih. Kha cun zoh usih law mah hihi uh, annual report Kawlram chung i Khrihfa hremnak kongpi khi report kan ṭial zo tuah usih mah hi ramthlo biakinn kha si kha vun chuak tuah usih. Cuca kan ṭialmi hi Chin ca lawnglawng si ti lo. Vei i Kawlram pumpi Khrihfa an kan hremnak kong kha mah kha kha i, i, kan ṭialmi hi si. Uh, cucaah cun uh, Bible siang kaimi siseh a dangdang vialte mah hi biatak tein an zoh cang an lak cang. Uh, kan ṭialmi hi ṭha tein uh, research methodology ṭha te kan ṭialmi kha si. Khoika poah hman khawh a si cang. Khi mah zong khi zoh tuah Presbyterian biakinn si cu mu kha vun chuak ko tuah seh. A chan tam tuk a lak sual lai Dr. Bawi. Kha a dang khi vun zoh tuah usih law kha zang a title khi vun zoh tuah usih mah hi atu kan man i kan kalpi bakmi kan policy mah si Chin refugees in India's Mizoram state helping the refugees and supporting the local communities welcoming them kan policy cu hitin si refugee lawng lawng bawmh hlah seh US nih hin Mizo zong hi bawmh ve seh kan ti A welcome tu Mizo zong hi bawmh seh kan ti i um, naite Chief Minister Pu Lal Duhoma a rat lio zong ah khan US cozah kan kan ton hna. Atu hi biatak tein US nih hin Mizoram pi kha bawmh ve seh ti kan duh. UNICEF hna biatak te kan aupinak cu UNICEF nih zeidah a bawmh a si ahcun Mizoram in sianginn pi kha bawmh cang lai, siangngakchia bawmh cang lai. Kha tikah kanmah refugee zong kha a kan bawmh chih lai ti kha kan kalpi mi kha si. Um, si Dr. Boy recommendations lengmang ah hin a saupi zoh ah khan cun a har i a dongnak recommendation lengmang khi zoh kha a fawi. Cun kha next tuah seh Dr. Boy zangfahnak in. Aw mah hihi 2 years after the military coup kha 2021 ana a ting hnu ah Khrihfa mah khi khi Catholic pi si cang cu Catholic biakinn pi khi an hrawh cu khi a hmanthlak tete vun zoh ko usih kum hnih hnu ah si vun kal rih ko vun kal khi mah khi khi mah khi khi Mindat i Baptist Church a si cu mah pi khi a chungah dakaw Thantlang Baptist Church ah num a chungah num ci kha dakaw an kah hna cu kha next Si, mah kha khi Johnson Memorial Baptist Church kha si. Kha ta khin ṭha tein khi research kan tuah i collection kha khi online ta kan lakmi pakhat hmanh um lo. A chung bak kha biatak te research i paper kha documentations investigation kan tuah documentation kan tuah. Next. Dr. Bawi vun chuak ko cang. E mah khi Falam Falam pa tu hi kum 20 le kum thum Mandalay thonginn ah a tla ko cu. Atu thonginn ah a tla cu amah khi pa khi an chuah rih lo. Kha Dr. Bawi Zangfa nih vun chuak ko. Kha zotu a si mah khi khi 17 months kan ti. Thla 17 hnu ah Khrihfa an kan hrem ning khi kan ti mah khi kan ṭial. Khi mah khi khi Thantlang Baptist Church khi si ko khi. Khan ve Dr. Bai vun chuak ko zangfahnak in chan tam tuk ka lak sual lai. Kha zoh tu selaw mah khi khi awm mah kha kha mah zong zoh tu mah hi hi mah hi cu Thlantlang bak kha si ko cang. Thlantlang kha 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 mah pi kha khetak hin report kan ṭial i Dr. Bawi vun chuak ko ka lawm. Kha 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 zangfahnak in kan website ah kha lut u law mah hi hin report kan ṭialmi tete kha atu ah hmailei zong ah research report ṭial a duhmi nan um si ahcun kan website zoh a format research a methodology kha cu a har lo a format kan ṭial ning tete khi UN format ṭha te kan zoh US format ṭha te kan zoh i mah khi khi a dotla bakmi a format a si i a contents tu kha le a ṭial ning cang tu kha cu kha kha cu kha tu kha cu vei ah nanmah le tu khawhnak cio sin a format tu kha cu US cozah Congress zong a chuahpi zapi lo ding UN zong chuahpi zapi lo ding kha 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 a format kha si i zei ruang hi ka chim ti si ahcun kan fale tu nan kal nan kal cang tikah khan atu bantukin policy paper kan ṭial lai nan ti si kan kan ca kan ta hi ve ah khi dotla ngaingai a si cun feedback zong rak kan pe comment zong rak kan pe u law kha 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 ka vun langhter hi bantuk kan ṭial caah hin atu tan ah Mizoram ah Political Science Association pi nih ai Chin refugee kong hi ceih cang tuah usih an ti i mah kha kha seminar pi khan tuah mah ka ah khan atu kan mah khan kan sawm i Esther nih khan bia kha chim kha Esther nangmah kan hal cang ka lawm Dr. Bawi. Seh law a tawifiannak in aa point point tein keimah nih ka chim chiah khawh tawk ka rak chim le e. Tuten kei zong atu bantukin Mizo anmah an local te anmah an Mizoram Political Science Association pawl nih biachimnak kan sawm tikah a caan ṭha chim khawhnak caan ṭha ka ngeih ve tik khan ka hin a ka siherh tu ka pa zang cung zong hin tampi ka lawm i keimah ca hrim ah khan experience a ṭha tukmi pakhat a si i cun a biapi hlei in ka lawmhmi cu zeitin in dah anmah local mi nih refugee hi a kan hmuh timi kha kan ka van theih khawh ve caah khan ka lawm. Caan tampi cu kanmah le kanmah kan i hmuhnak ah hin minung hi kanmah le kanmah hi a ṭha bik kan rak si tawn i midang kan hmuh hna tu khin a chia deuh khin kan rak hmuh tawn hna. Cun ram pakhat nih hin thil pakhat a can tikah hin a ṭhami aa lakmi tampi an um bantukin hin a chia lei in aa lakmi tampi an um ve timi zong kha a thar thawk in khan keimah zong kha ka hmuhter ṭhan khawh. I cu vialte lakah cun an chimmi chungah keimah nih atu zan ah hin mipi hna nih thei ve ko hna selaw hmailei zongah kanmah ralrin deuhnak caah le anmah ca zongah ṭhahnem santlaimi kan si deuh khawh nakhnga caah a ṭha men lai ti ka ruahmi cu dawtu tampi kan ngei a kan dawt a kan zaangfah lengah hin anmah lei in harnak te hi an rak tong ve. E cucu pakhatnak bik ah zei a si ti si ahcun um, an ram te uh, limited land and economic resources kha a si. I mah cu Laiholh cun zeitindah ka ti lai ti si ahcun uh, an ram ah khan uh, kan i tet deuh cang an ram uh, banabia Aizawl te hna phami khin nan theih dih ko bantuk in khin zeitluk in dah inn hmunhma te pawl aa tet maw zeitluk in dah inn saknak te pawl um ti lo khua chungah timi kha kan hmuh dih. Culawng zong si loin khan kan theih bantuk in Mizoram cu India ram vialte chungah India ram state vialte chungah a sifak bik pakhat ah khin a va tlak ve tikah khin anmah an economic te anmah phaisa a chuah luh ning in le a dang bantuk phaisa lei van tuak tikah khan uh, kanmah refugee ca i von khuh ve chih ding kha anmah ca khan tlawmpal te kha an i harh deuh. Mah kha pakhatnak si. I cun a pahnihnak ah an chimmi cu Mizoram hi a state ning in hin annih nih a biapi bik an a biapi bik in funding an i bochan bikmi cu an central government in a si i cucu central government nih hin 80% funding hi a pek hna an ti. E atu cu aa thleng zong aa thleng kho cang men maw? Mah lio ah khan cun ka rak kal lio ah khan cun 80% hrawng hi central government nih a pek hna an ti. I cu 80% cu an central government a pekmi hna si ah khan anmah local hmanh nih an i zat ti lomi kha kanmah refugee von hrawmh ding kha a har ngai cang anmah caah khan. E cun a pahnihnak a pahnihnak cu tunai ka chim bantuk in khan mah cozah bak nih anmah rammi he kanmah refugee mi he bawmh ding kha an caah a har tuk cun tuaktan chih ding ah ummi pakhat cu atu hi refugee kan ti tikah hin kanmah Kawlram mi lawng kha kan rak si ti lo. Kawlram mi hmanh kha kaa tuan deuh ka pa nih a chim bantuk khan thong 30 thong 40 leng kan um cang tikah khan a pawngkam ah buainak a tongmi Manipur lei zong in siseh ramdang ramdang zong in harnak ruangah Mizoram ah a va zaam chih min um tikah khan a zapi tein refugee ummi hi a thong sawm sui thong sawm riat lengpi kha an va si cang caah khan cozah nih mati zoh dih ding kha a har tuk hringhran amah caah khan mu. I cun a cozah lawng nih si loin khan NGO tampi nih an chimmi cu anmah local te anmah mipi hrimhrim nih khan refugee kan pawngkam an um hi kanmah caah a har deuh ko. Zeiruangah ti si ahcun tunai ka chim cang bantukin phaisa chuah lut lei in siseh cun rian hrimhrim kha refugee pawl kan va phak tikah khan anmah Mizo nih fangkul in an rak ṭuan dingmi kha kannih nih hin 15 14 hrawng kan va ṭuan hnga. I mah tikah khan rian vialte kha refugee sinah a kalmi kha a tam deuh caah khan anmah local lila tu kha rian ngei lomi in an rak chiahmi kha an rak um pah an rak um pah ti leng khan an rak um ngai caah khan rian i cuh zong kha vun um ngai cang refugee van phak hnu in khan i mah tete caah khan anmah mipi caah khan harnak tam ngai te kha kan tong an te cun kan theih dih bantuk in drug lei ah khan te kanmah mipi kan si silo pek zong ah khan atu nanmah lei mi nan rak phak hnu in hin drug zong hi a karh ngai ti kha accusation kan ti la cu ti mipi lei in khan nanmah ruangah a si timi puhnak zong kha um ve. I mah tikah khan khi buainak tete kha anmah cozah level in a va si lo zongah khan mipi karlak ah khan ti khan refugee pawl rak hmuh thiam lonak kha a phunphun tein khan zeitin ka ti lai a rak um ve. I mah presentation vialte kan van tuah dih ve i keimah zong nih ka van tuah ve i a donghnak bik ah bia pakhat te a kan halmi ruah awk ngaingai si tiah ka ruahmi cu zei a si ti si ahcun pakhat deuh ah siangkai ve mi PhD cang cuahmah lio mi nih a ka halmi cu mah hi a si. Kannih hi atu UNHCR pawl nih hin refugee a latu khua ram hi cu host country host community tikhin a min hi host tikhin an sak hna i host a sullam cu kanmah nih lungtho tein kan in don hna puai pakhat khat kan tuah tikah puai pakhat nangmah nih tuah na duh tikah khin rak in khin cun oh I will host the party ti bantuk khi si i host ti si ah khin cun lungtho tein na tuahmi nangmah nih mi na va sawmmi hna a si rak ra u kan lawmhpi hna lai rak ra u kan zohkhenh hna lai timi kan conghṭhomh hna lai timi te kha award kha a si. Hi cun kanmah zong nih hin report kan ṭial tik zongah hin Mizo pawl hi zeitindah kan, kan auh hna ti si ahcun host community, host local community ti khin kan label kan pek hna ka ti la cu. I mah tikah khan a sawh duhmi cu anmah nih hin refugee pawl hi lungtho tein an lak hna, lungtho tein an cohlan hna timi khi mah biafang nih khan a va sawh duhmi kha a si cang. Sihmanhsehlaw pakhat nu nih bia a ka halmi kha cu tihin a si. Zeiruangah dah kanmah hi nan ca pawl vialte kan rel zongah hin host community, host community tihin na kan ti lengmang. Kanmah kan lungtho tein mipi lungtlinnak dihlak in kan in cohlanmi hna zong nan si ve ṭung lo. Atu nan rak ratmi hi cu kan ram ah nanmah nawl in nan rak ra i nan um i hi nan um tikah hin kanmah nih kan a ṭhawl zong kan cu kan in ṭhawl ve hna lo na tiin lungtho tein kan in auhmi hna a si bal lo. I mah ruangah cun nan biafang hmanmi zong hi nan thlen ah a ṭha lo maw ti tiang in khin biahalnak khi zeitila ka rak tong ve. I cun a biahalnak pahnihnak cu atu ah hin report hi tampi kan ṭial nan ti nanmah lawng zong si loin midang tampi zong an ra tawn i research research kan tuah tin an rak ra lengmang. Mati si ahcun mah research nan tuahmi vialte le report nan chuahmi vialte hna hi refugee ca lawngah mah bawmhnak hi nan tuah hnikmi a si. Asiloah host community tiah kan duh zong duh lo zong bu ah na kan auhmi minung mipi hi tah zei bantuk bawmhnak le zei bantuk ṭhathnemnak dah na kan chuahpi ve lai timi kha biahalnak kha a ra ṭhan ve. I minung cu minung kan si dih bantukin uh, kan pek hna ahcun rak kan pe ve hna seh ti kan duh. Kan ngah ahcun anmah an ngah ahcun kanmah zong ngah ve hna seh ti kan duh bantukin khin atu Chinmi kanmah a hleice in te Kawlram mi Mizoram i ummi zong nih hin kan umtu kan hoiher zong hi i ralrin ngai kan hau. Anmah ram a chuakmi lawng maw kan ei lai asiloah kanmah nih tah maka kan um chungah khin zeitluk in dah an ram caah ṭhathnemnak kan serpiak khawh ve hna lai timi next step khi kan ruah caan khi a cu ngai cang timi te khi a vun ka fianter ngai. I van ṭhat celngel ah kan nih khan ka pazo nih tuan rak chim cang bantuk khan report kan ṭial tikah hin kan report i kan recommendation i a donghnak bia kan ṭial pengmi cu bawmhnak kan ngah tikah hin kanmah refugee ca lawng ah si loin anmah local Mizo ca zong an ngah khawh nakhnga timi khi atu kan kalnak poah ah kan nih nih kan i aupi pengmi a si. I UNHCR le UNICEF te pawl a hleice in Mizoram ah um kho seh ti kan duhnak a ruang cu maka zawn pi kha mah mah um, agency pawl Mizoram ah um a si ah khan cun mah agency nih khan local Mizo pawl kha rian a pek hna hnga i rian a pekmi hna rianṭuanmi tu nih khan kanmah minung kha a kan zoh ṭhan hnga ti bantuk in khan kap hnih in benefit kap hnih in miaknak a phu tawk miaknak kan ngah khawh ve nak hnga kan aupi mi kong zong kha keimah nih khan ka rak chimh ṭhan ve hna i mah tikah khan mah tete kha te tampi ummi leng in khan mah tete kha Laimi zong nih theih awk Chinmi zong nih a theih awk ṭha ve ko rua te ka ruah caah khan te mah vial kha van share ning law mah hlei i peh duhmi kha cu ka kan va zong zong na van peh ṭhan te lai te mah vial kha vun si rih ko seh ka bia zong a sau tuk ve sual lai caah khan maw na bia halnak kan leh ka ruah tiah ka ruah ka Ai na ka leh na ka leh tling ngai tampi ka lawm. E van si selaw atu hi kan caan zong hi a van kal chin thluahmah cang i pahra le cheu kan theih manh hlan ah a van si cang caah khan a donghnak lei bik question lei an khan ka van kal le i a mawi ka hal hmasa lai cun bawi chuan si lai cun a donghnak bik ah khan ka hin Reverend Dr. Chan Chim Hlei nih khan a bia seherh le bet a duhmi a bia a dih lomi kha vun kan peh piak te le i mah vialte a dih in khan vaurawng lei kha caan kan rak pek ṭhan te hna le maw i a donghnak bik ah a moi le Bawichawn kha bia vun hal hna kan duhmi cu Mizoram nan vun phak hnu te cun camp zong nan va phak hnu i nan general experience tuzan caan ah keimah pumpak nih bia kan hal hna ah siseh ka pawzam nan hal hna a dang nih kan hal hna kan hal manh hna lomi share na kan duhmi um sia khan cun atu caan te hin vun kan share ve u law cun hmailei ah mino tampi zong an tlung rih lai kan pa tampi zong an tlung ve rih lai i an tlun tik caah khin zei bantuk mu advice nan pek duh hna timi te kha zaangfah tein vun ka chim u law anmah an vun dih bak in khan ka hin Reverend Dr. Chan Chim Hei kha a bia pe ṭhan ding in le a donghnak ser ding khan ka van sawm te la maw ka lo. Kei nih ka van in leh colh ko le te. Um, kan experience cu kan va kan vun chim dih cang ko e. Um, ruahnak tlawmpal te kan tonmi chungin khan kan nu le kan pa sinah biacah ka duhmi pakhat te cu um, kan fale he ram le miphun caah um, ram le miphun daw ve hna seh ti kan duh ahcun tlunter tlunter ko hna sih timi he um, thazaang pek ka duh hna. Eh, kan dirhmun kan boruak te he hmu ve hna seh law um, kanmah nih kan va hmuh hnu i a chuakmi a sem a semmi miphun le ram dawtnak te zong he a sem ve hnga ma timi kha uh, kan nu le kan pa sinah khan um, ruahnak cheuh kha ka duh i keimah thi mino hna uh, sinah ka hawikom hna sinah ruahnak cheuh ka duhmi cu tlung cio ve hna usih, tlung cio ve u. Kan ngaihchiah chawva lawng si loin kan cawnmi, kan thiammi nih hni khat tein hin kan ram le miphun caah ṭuan ve ko hna usih timi kha um, ka hawile sinah khan biacah ka duh ka lawm. Te, kai lawm Master. Uh, tuten kan tlunnak experience in hin keimah nih kai chapmi cu te Laitlang va phak hnu hin uh, pakhatnak bik ah cun kan ram hi kan ram le kan miphun hi mah tluk hin maw an rak temtuar timi khi uh, fakpi khin uh, ka thinlung chungah khin rian a ṭuan le fakpi khin ka van hmuh ṭhan ka ti lai cu mu. Uh, khiti media chung i va hmuh khi cu a za hrimhrim lo. Le mah ka va phak hnu tuk khin lungfimnak khi tampi a ka pek ti khi hmasa bik ah ka hmuh. Ma cun uh, mah ka hmuhmi nih khin ram le miphun dawtnak le zawnruahnak khi fek chinchin in uh, a fehter ṭhan. Ma cun uh, ka tlun hnu in khin keimah lila zong hi uh, I must do something timi ruahnak te khi ka nei. Le ka tlun hnu zong khin uh, rian ka ṭuan ko zong khin uh, Laitlang kong ka ruah ah khin uh, ka lungthin khi ai nuam ti lo. Khi American i kan rak um kan kal hlan i mu ka rak ruah ning pawl khi ai dang tuk cang ka ka tlun hnu cun ram le miphun zawn ruahnak te khi fek tuk khin ka thinlung ah khan a caam le zei thil ka tuah poah ah khin uh, ka hnakkar ah khin an caam peng cun ka tenh peng fawn hna ka tlun hnu le mah vial ka van si seh law uh, advice kan keimah ṭhirual mino sinah uh, van chim ka duhmi cu uh, ka hin remrem nih van chim bantuk khin tlung hrimhrim hna usih. Cun Kan tlun lawng ah hin kan ṭuanvo hi kan theih chinchin la. Cun khi kan tlun lo ah khin cun raltuknak ah tangka ti lawng khin majority khin ti khin kan i fiang na ti khin kan va tlun hnu tu khan atu ka hin ramram nih a chim bantuk khan thil ṭhi thil ṭhit in siang ka dih le a tlun hnu in oh ka thil ṭhitnak ka fimthiamnak hi a san a tlai ve ko ti a van i fianh bantuk khan kanmah mino cio zong kan tlun hnu tu hin kan ṭuanvo hi zeitluk a fat pek ah siseh a ngan ah siseh santlaihnak le ṭhathnemnak hi a um hrimhrim ko lai timi te zong kha van chim chih ka duhmi si le mah kha vial kha siseh law nan cungah tampi kai lawm le ka chim sualmi a kai palhmi hna um cun rak ngaithiam u ti kan nawl hna kai lawm. Eh, tak van pe colh ve lai ma. Eh, siseh ka lawm. Si, tuzaan hi a donghnak lei vong kal cang i khi America i vai cozah kong he pehtlai in hin ka lung ah um peng vemi ruahmi ka ngeih ruangah hin a caan tete ahcun vai ka ruahnak tete ka langhter lengmang nak kha si. Atu hi Malaysia i kan miphun a tangmi vialte khi nan theih hna. Tuah a rak kan ngaimi vialte hna. Cun atu ah Mizoram i kan miphun a tangmi vialte khi nan theih hna. Atu ah hin Esther nih a hon chim cang i khika i host community tiah kan ti ko hna nain khi kanmah nih welcome kan in tuahmi hna si lo nanmah rak rami nan si tiah an timi te hna kha kha bantuk te hna kha pei a tuakmi ka si ve kan ram kong he pehtlai in. Cucaah cun atu lio kan dirhmun hin zeitindah kan um ding a si ti hi ka ruat lengmang ve. Cu tikah Malaysia i kan miphun vialte hna an tlaih te hna kan van zoh hna i cun an van cohlan lo te hna refugee hna an van cohlan lo te hna hau tikah khi kan harnak khi vai nang nih na tuah khawhmi um lo kei nih ka tuah khawhmi um lo tuzaan nih kan zohmi vialte pumpak zeihmanh nan tuah kho lo zeihmanh kan tuah kho lo cozah lawng nih a tuah khawhmi a si mi khi US cozah lawng nih a tuah khawhmi a si cucaah cun US cozah hi atu lio kan miphun dirhmun a biapi tuk ti hi ka chim lengmang. Ka chim lengmang i khi hmailei zong ka chim ko lai. A ruang cu atu lio kan dirhmun ahcun US cozah hi biapi tuk. A biapi tuk i khi bantuk kan harsatnak a kan theihpiakmi cozah kan herh, kan herh tuk. For the time being, at least 5 year or 7 year, we need a government that can understand our situation. Mah hihi vai kei cu ka dir atu lio te i kan hnak a ka tenh tukmi thla zong ka cam tukmi ka lungre zong thei tukmi a si ti kha pei tuzan zong ah van chim ka duh. Kannih hi kan ṭang ngai atu hi revolution ah a ṭha tuk. Sinain zoh hmanh u law dothlennak hi kan timi hi kanmah aa cawn menmen kan si cu. Cozah pakhat nih budget a pekmi hi kum hra kan thawh kho lai lo cu. Kan thawh kho bak lai lo. Kum 20 zong kan thawh kho hlei lai lo. Kannih cu aa cawm menmen te khi kan si ko cu kan cawlcangh khawhmi hi mu. Mah khakha a si tikah khan kha American cozah nih zeitin in dah an kan theihpi khawh timi hi mah hihi pei kan herh bik si ko ti hi kei cu ka aupi lengmang mi a si. Ram America chung i ummi kan si cangmi va si ko sehlaw tu cu Malaysia a tangmi hna India India lei i vai Mizoram lei a tangmi hna kong ka ruah tikah hin atu lio ahcun a kan hngalhpitu kan harsatnak kan hngalhpitu cozah hi pei kan herh bik si ko hi ti ka thlacamnak zong si ka lungre zong theimi si ti kha vai tuzan zong a fiang ngai in van chim ka duh ko i hika zawn te langhter ka duhmi cu si ti si ahcun cozah pakhat nih hmai a kan thlak lo lamlam ahcun kanmah hi cu khi kan cawl len ve ko lai nain kan hal ko lai. Kan hal ngai ko lai. Mah hi cu a fiang bakmi si. A fiang tukmi si. I van ten ta ka duhmi cu kha bantuk cozah nih an kan theihpi khawh nakhnga ding caah hin written document hi a biapi tuk. Written document a biapi tuk. Kawlram ah kan tlung in Mizoram ah kan tlung i Mizoram i vuanci kan ton e kan ti bia kan ruah e nan kan ti tawnmi khi oral discussion khi mah khi khi theihpi sawsawh si. Mah nih khin zei ngai a ti a ti lai lo mi khi khi written document hi kan herh tuk cu. Written document a um lawnglawng ah action timi lak khawh si cu. Cucaah cun tuzaan ah hin a rak kan ngaimi vialte hna le CBCUSA ummi vialte Khrihfabu zong siseh mu, CAM, CAM hi written document a ṭha tein website a kan chiahpiaktu an si tikah support kan pek hna hau. Kan ti khawh tawk kan support kan pek hna hau. American cozah pi State Department nih a phakpi Foreign Department nih a phakpi khotu hi kan kong ah hin camp lawng pe si ko hi tu hi lolo se. A dang hi vai kan ṭial pahpah ve natein anmah tluk in a phakpi kho kan um bak lo hi. Senator te hna sinah an kut cung bak ah ṭha tein written document a pe khotu hi anmah bak an si cu. Cucaah cun kan ton nih kan chim len kan chim kan chim kan timi hna oral pawl khi zei zei kan ti lai action ah an la lai lo mi khi zei huaha an rel lai lo. Cucaah cun zei document ah written document ah a um timi kha a biapi taktak mi si i cucaah cun camp nih an rianṭuannak ding caah biatak tein vei pakhat khat bawmh an kan hal caan le vei caan ah hin support hna u sih ti hi chim ka duh ko. A herh tuk, an biapi tuk ti te kha vei a pahnihnak ah van langhter tak ka duhmi a si. Atu cozah thar a kai tik zong ah hin khi ah kan dir kan in dirkamh tukmi dakaw na si, me tampi kan in pekmi dakaw na si, nanmah nanmah kan in bochan hna ti kan aw an sin a phaktertu rong kan herh. Kan ni vial nih thi deng in rak au rak au an ni nih zeihmanh theih lo te hna hi pasal rian ṭuan si lo cu ngah lo cu. Mah ta cun kan retheih kan aunak kan duhnak hna zong hi anmah nih kan theihpiak ve ding ah hin an sin bak ah phaktertu hi kan herh i community zong kan herh i mah kha kha tuzaan ah hin zeitluk in dah ka sia a herh ve nak te hi vai van langhter ka duh ko. An sin a phak khawh nak hnga ding caah written document ṭha te a kan kalpitu hi camp an si caah hin vai a lawmh zong kan i lawm i a biapi tuk ti te kha von lakter von lak ta ka duhmi si. I a donghnak lei kap ah tlawmpal te ka van kal rih ka duhmi cu U Nu nih hin a rak i palhmi ah hin zeidah si ti si cun state Buddhism hi state religion a rak tuah bak ah hin zeidah a rak tuah chi ti si cun cu state religion vai state biaknak i Buddhism a ser bak hin cozah nih Buddhism dirkamh ding ti hi a chim colh. Cucaah cun cu cozah nih cun Buddhism hi state religion ah state biaknak i a ser sin bak ah kha Buddhism timi kha cozah nih dirkamh ding ti kha a ti colhmi promote a tuah colhmi bak si. Kha promote tuahnak ding caah Milan methodology a hmanmi cu zeidah si ti si ahcun Buddha teaching kha Buddhist student sinah sianginn ah cawn ding a ti colh. A pahnihnak ah zeidah ti rih promote a tuah dan methodology zeidah a hman rih ti si ahcun Buddha hmanthlakpi kha biaceihnak zung paohpaoh i an hnulei pi khin thlai ding ti kha a tuah colh cu. Buddhism kha promote a tuah dan kha ti khan rak si. Kha bantuk thil a rak tuah tikah zeidah cang ti si ahcun buainak a chuak i amah Unu nih cu buainak pi cu hmih ṭhan dingah parliament a auh nain a ti kho ti lo. A ti kho ti lo, a mit kho ti lo. Cucun langhter ka duhmi cu zeidah si ti si ahcun hika zawn ti ah hin Unu i a rak i palhnak te kha zeitin a rak ti ti si ahcun state religion ah state biaknak ah Buddhism a tuahmi bak kha cozah nih kha biaknak kha dirkamh ding a ti colh. Dirkamh ding method a hmanmi cu Buddha teaching kha sianginn ah cawnpiak ding. Buddhist student sin ah mu. Cun biaceihtu hnulei an an hnulei pi ah khin judge pawl an hnulei ah khin Buddha hmanthlak tar ding a ti cu. Tuni ah khan tlawmpal te cu a vong fiang cang lai tiah ka zumh i von fun ka duhmi cu kannih Khrihfa mi hna cu atu i democracy kan hmuh i vai revolution a dih tik zong ah hin another step kan nei. Zei step dah kan ngeih ti si ahcun unu kha democracy na ko uk ko cu. U, democracy a si ko na na ko Buddhism kha state religion pakhat nih a tuah ko cu. Cucaah cun atu hi democracy hmanh si u si law kha bantukin religious freedom a um ko tiah timi menmen constitution nih a ngah lo. Zeidah kan hau ti cun khanak hi a pin deuhmi kan hau cang. Kannih Khrihfa pawl kan ca cun. Zeidah si lai ti si cun atu ah hin biakinn an kan hrawhpiakmi vialte khem nih ṭha tuk in nan kan tuahpiak ca kan i lawm i document ca kan herh tukmi si. Hin hna base tuah in zei constitution na luhpi hau te lai ti cun biakinn pakhat an hrawh a si ahcun Kha biakinn nakin a ṭha deuhmi, a let hran a ṭha deuhmi biakinn an sak lai timi zong kha ṭheh a hau lai appendix ah. Kha bantuk tiang khan ti dih a hau. Cu lo cu zeiti cang ti si cun religious freedom u um ko timi sawhsawh in Kawlram ah khin kan nih kan dirhmun nga lo. Buddhism khi 85% a si cu 90% hrawng a si cu. 90% hrawng si kanmah Khrihfa hi 6% hrawng kan si lai ti an ruah. Islam khi 2% hrawng si lai ti an ruah. Hindu khi 1% hrawng si lai ti an ruah. Animism timi khi 1 point tlawmpal percent hrawng si lai ti an ruah. 85 to 90 hi Buddhism Buddhist bak an si cu anmah khi. Cu tikah kannih minority a simi hna kha bantukin like constitution nih religious freedom ti sawhsawh in a ngah ti lo. Khi mah ruang khan kha a ṭha te protect kan i tuah khawh nak hnga ding ca khan zeiti si lai ti si ahcun biakinn hi bantuk an tuah si si ahcun hinak a ṭha deuhmi a letnak a let ṭha ṭha deuhmi a tong hrimhrim a tong lai lo a si khawh si ahcun mu biakinn hrimhrim kha bantuk Khrihfa biakinn siseh biaknak a simi biakinn hrimhrim a tongh hrimhrim cozah nih a tong lai lo a tongh sual a rawh sual si si ahcun amah nak a ṭha deuh a let ṭhan a sak lai ti bantuk tiang khin kha bantuk in protect kan i tuah dih lo si si ahcun democracy kan ti bu khan kan nih hi minority kan si caah vei harnak ton peng kho i civil war timi Khrihfa caah a dong ti lomi dirhmun a phak khawh a si. Langhter ka hei duhmi cu zei a si ti si ahcun Kawlram ah hin biaknak lei kha bantuk i a sungyo mah bah ṭha te hna an um cu mu tu khi mah ban ṭha te hna an um i kha mah bah ṭha te hna nih khin zeitluk in ram an hrawh timi khi nan hmuh kan hmuh dihmi si. Cu si ta cun langhter ka duhmi cu kan nih zong ah hin biaknak lei biatak te kan ṭanmi hi a biapi taktak biatak te thla kan cam dingmi a biapi taktak. Kanmah hrimhrim kha kanmah te protect kan i tuah khawh nakhnga ding caah zeidah kan herh timi zong kha document bakin a ṭha tein kan ngeih dih khawh i mah khakha pei atu bantukin Foreign Department, State Department ah a ṭha tein kalpi khawh i hitin kan sining si ti a ṭha tein chim khomi camp bantuk zong hi support tuah hna usih ti zong hi tu zan ah von chim ka duh ko. Hi tu vei pakhat pahnih tein ka von langhter ka von langhter thliahmah mi kha kha kan vong si ko. Hi ka von fun duhmi cu zei si ti si ahcun kha bantuk i kan dirhmun te hi atu lio caan ah hin kanmah lawng in kan ti khawh lo caah hin a ngan deuh in kan aw a um khawh nakhnga ding caah Chin Society of USA hoi ti maw Chin Community of USA hoi ti maw tunai ka han chim bantukin hika hin Dr. Bawi zong nih a von chim cang cu ta kei cu ka ruah pahpah tawn mi zei si ti si ahcun Chin community hi tam ngai a dir cang pei ah CCI hei ti bantuk CCO hei ti bantuk a dangdang zong ah Chin community te an dir ngai cang i kha hna pawl a dir cia mi von ni fun hi cu vai au tuk ti hnga maw ti zong khi ka ruat pah tawn. Zei ruang ti si ahcun kha hna chung khan vai vai zei kan ti lai a liklak mi tete van na ti ah khan cun ṭha tein a dangdang tete community tete in Chin community te a dirmi an tam ngai cang ko cang caah hin cu ti tuk pi cun a har hnga maw a fit deuh ngaimi executive director hna kan i ngeih khawh si si khan cun vai hihi hi a kal colh ding ti khi si ko hnga lo ti khi ka ruah tawn i kan aw hrimhrim kha US cozah sinah a phakpi tu hi kan herh hrimhrim i vai a tlacop pin chuah si ti loin system ṭha deuh tein le rianṭuan ningcang ṭha deuh tein kar hlan i kum thong hnih kum 20 kum nga hin cun ṭhawng chin deuh in ṭha deuh in kan kal khawh nakhnga ding ca hi a biapi hringhran ko rua ti te ka sia herh tukmi vai tlawmpal te van langhter ta ka duhmi si i mino vialte a kan kalpi tu piaktu mino nan cungah kan i lawm. Nanmah nih tuzan nan chimmi hi an ngaih ṭhan tikah tampi hin hin rian a ṭuan te lai i hmaikum cu CBC USA Khrihfabu chungin mino panga cio ti bantuk pahnih cio pathum cio ti bantuk kan zapi kan thlah dih hna lai ti si ahcun khate khan a kal a kal kal si si ahcun ram dawtnak mino sin phak hnu si ahcun ruahchannak tam tuk um cang ti hi tuzan zong ah nan sin ah van nolh ka duh ko. Si cawh nawn ka van chim i van ka ngaithiam law tampi lawmhnak ka ngei. Ka sia herh tuk ve mi si caah thla ka cam lengmang mi zong a si ve caah khan nan ka theihpiak thiam lai tiah ka zumh. Duh tuk in ka chim sual mi um le van ka ngaithiam ve ko te van ka ngaithiam ve ko kun ti kha van nawl kan duh hna i tampi ka lawm. Sia siapa cungah lawmhnak tampi kan ngei. E Ka hin ka pazo kha biachim donghnak bik a chim na duhmi si khan cun von chim ve law keimah rak holh ti lo tu in khan kan pa le vaurawng kut cung tu ah khan donghnak lei kha caan ka von ap te le i keimah pumpak in tuzaan caan ah ka chim cang bantuk in caan ṭha na kan pek caah tampi kan i lawm. A kan telpitu kan special guest vialte nan cung lawmhnak tampi kan ngei i a kan zohtu mipi nan cung zong lawmhnak tampi kan ngei timi te kha a van chim ka duh tampi ka lawm. Vaurawng kan pa le nan cungah lawmhnak bia Esther nih a chim cang ko nain chim lo um kho lo. Tuzaan zong Dr. Boy siseh Pu Van cun nan kan ṭhutpi i nan cung kan i lawm taktak. Hi bantuk hi a caancaan ah hin cun rak kan pe kho la ti kan duh ngaingai. Atu February thla ah hin briefing cu Congress ah kan tuah lai i nikum kan tuahmi ah khan VOA le RFA nih cun an chimmi a si nain kanmah daithlan zong si khakha hmaikum a ra dingmi ah hin cun kan chim dih cangka in he Esther te dangdang an um ko i khakha kha chimnak caan kha tuan te kan i hal chung hna rak kan pe kho le ti kan duh ngaingai. Pathian sinah thla kan cam kan saduhthahmi cu kan fanau le hna hi anmah hin si ko nanmah kan in bochan hna tuzaan zongah Van Bawi siseh Moite zong hika ah bia ṭha ṭha nan kan ruah i nan cung kan i lawm taktak kan i bochan hna nanmah hi kan i bochan ko hna hi cun a thlahtu Khrihfabu vialte zong nan cungah kan i lawm. Kei cu ka chim tawn ramkhel rian timi cu bawlung chuih he ka tahchunh tawn. Bawlung chuih hi ka rak huam atu tiang bawlung chuih ka zoh i ka ṭanhmi hi Man U an si ka tha chia pah i pawpa hna chuih lo hnu le bang ka tha chia ngaingai atu hrawng belte hi cu hi an i ning deuh. Nizan kha Man City kha ah zeitin an chuih lai hi an ka ti ah pum lo awk le a ṭha fon lo ka khual tlawn lio si ka ti sine Man City nih an tei cia ko hna lai cu Man City Man U tei si kho lo ka ti a vun ka chimh kha ka lawm tuk e zan ṭim ah khan ke YouTube ah kha ka vun zoh ṭhan bawlung chuih ka uarnak cu a hmai kalmi an um cun midfield an um back an um kawlbaw an um kan zapi Ronaldo si dih a hau theng lo kan zapi Messi si zong hau lo kawlbaw zong biapi midfield zong an biapi forward le kalmi an biapi cun back umi zong an biapi kanmah le kan zawn cio te kha Pathian nih pahrang kan pekmi kha a hman zia thiam usih. Kha kha khataning te kha kan kal kho kha biapi ngaingai a biapi bik cu kan fale nanmah nan si tuzaan ah nan pahnih nan rak ṭhu kho i nan cung tampi kan i lawm a kan zohtu nan cung zong tampi kan i lawm. A donghnak ah Reverend Dr. Chan Chum Hei bia ṭha na chim i kan i lawm tuk. Nan Khrihfabu nih hin thong ah thong ah bak in kan bawmh. Nan cungah kan i lawm taktak. Cun TCBC zong hi thonghnih thonghnih nan kan bawm. Cu CCC zong nan kan bawmh lengmang kum fatin te. Khrihfabu nih rak kan bawm hlah u law kan hi a cawl kho ding kan si lo. Cucu nizan zong ka chim bantukin thlacamnak hi kan herh ngaingai. Keimah zong hi ka pumsa lei siseh vei thlacamnak hi kan herh ngaingai. Cun Esther zong hi chuk le cho vei ah pawpi bantukin tlang a hrawn chel tiva a hrawn chel a si. Esther zong hi thlacamnak hi hi bawm u law thlacamnak hi rak kan bawm u ti kha a donghnak ka chim ka duhmi si tampi ka lawm. Siseh, kan i lawm taktak tu zan kan caan hmanmi cu sunglawi taktak si quality a neimi caan hmannak a si i kanmah Vaurawng zong bantuk sunglawi man nei tein kan miphun kan ram a herh taktakmi thil lawngte official a si deuhmi thil ka ti lai cu ka bantuk pawl kan kan chim kan i ruah tik hna ah hin keimah pumpak hrim hi hi ka ka rak lawm tuk ve sullam a nei man a nei ti kha van chim ka duh nan bia nan bia kan ṭha dih sia chan hi khua thukpi in na rak ruat in na ruahmi zong khi ṭha tein mipi sin ah hin na chim caan tete hin na kan chimh khawh i fiang tein kha kha ho ca cio zong ah khin khuaruah khawhnak tampi a kan pe chimtu thazaang kan petu si i si kha kha tu i kan chimmi pawl zong hi a taktak ah a can khawhnak hnga ding i move tuah cio kha kho paoh kan rian cio a si i atu community dothlennak lio a si caan kan i herh dih lio tu an kan i herh tuk lio a si caah hin miphun i funtomnak zong hi tuah a fawi lio camcaan a si. Kan i herh ti lo hnu ah khan cun a fawi ti lo. Le cucaah cun atu lio kan i herh tuk lio ah hin mino le upa karlak zong siseh, cun ka dang ka dang cio zong siseh, lungrual ṭanrualnak thazaang funtomnak hi i zuam ko hna usih ti hi tin initiative kan kan lak hnga mino nih mon initiative nan lak hnga CYO kan rak ti nain CYO zong kha kan ruah ning khin thil a kal kho lo. Cun CBCUSA zong nih tuk tuk in tu ah hin bantuk hi ṭuanvo kan lakpi khawh lo tikah hinak i a van dor deuhmi Chin Mizo bantuk khan mu Chin Society of USA ti bantuk dam kan ti ve hnga khan i khan zaang dam deuh te khin i funtom khawh deuhnak hi hna hi lam van kawl kho si lo ti cu ṭha tuk hnga ti khi chunmang bantuk ah cheu si lo next voikhat cu kan i tong ṭhan te ko lai kan i tong pah ṭhan lengmang te ko lai kan mah hrawnghrang pawl kha mu le kha tikah khan ceih ṭhan khawh zong kan i zuam te lai i kanmah Vaurawng lei zong kan i lawm tuk ti kha keimah pumpak zong nih van chim ka duh i caan cu ve ah kan dam ahcun a herh tukmi si caah cun hi bantuk caan nanmah tu a ṭha rem ṭha nan tik poah ahcun Vaurawng cu floor kha cu kan open peng ko i caan kha kan kan tenh khawh lengmang ko lai ti zong van chim ka van duh i cu vial cu kei le kei ke le kap kan si seh law Pu Van nangmah nih khan na dung bia siseh donghnak kha kan khar piak ding nangmah kut ah caan ka van pek la. Elo siseh rianrang tak in van van tlikpi usih law kan vai pah cang le. Nain ti lo awk a ṭha lo i ka ruahmi cu tuzan ah Van Bawi, Bawite, Estra, nan pale nih tuzan ah kan chim cemmi cu nan cungah kan i lawm ti kha si ko. Nain zeicahdah kan i lawmh? Van ruah ka van ruah deuhmi cu zeicahdah kan ram ah nan tlung i atu ah bia nan kan ruahmi vialte hi zeicahdah nan pale hi kan i lawmh timi hi ka van ruah ṭhan tikah nan pale hi Lairam bantuk khin kan si ti awk khin kan um. Cucaah cun nanmah te nan va tlung ko i thil nan va tuahmi vialte kan i lawmh tukmi hi ah a van ka ruahter ṭhan chin. Cu tluk a si caah a dang kha cu um ko seh, nan cung kan i lawm tuk. Hi pin lei zong ah pehzulh in nannih cu a ṭhangchomi nan si, a ṭhawngmi nan si. Caan tam tuk nan nei, ruahnak tam tuk nan nei nan cungah kan i lawm tuk ti kha ka van chap ṭhan. La donghnak bik ah Dr. Chum nih a van chimmi American ah Chin Community of USA ti bantuk hna um seh law timi a um cang ti bak in ka ruah. Atu ram buai hlan ah kanmah buai in Australia hin community kong ah hin a buai taktak mi khi ka si ve. Kan i Australia cun Charles zei bantuk bu fonh i chimmi zong khi acozah nih zeihmanh ah an la lo. Community bak kha annih cu ah paput an pekmi bak kha si. Mah caah hin atu dothlennak kan hong ton tik i CYO ka rak i bochan tuk na ning anmah nih cutin an ti lai i cozahpi nih American cozahpi nih hin zeimawzat cu theih ko lai timi hi ka rak i bochan nain uh, zei pipa kha a um rih lo i uh, zeipaoh siseh a caan hi a tlai lo atu in kan tuah a si ahcun ai tuah kho. Uh, sia chum ti bantukin community tampi um ko lai makha kha a fun tomtu pi kha van um ko selaw CBC USA zong cu Khrihfabu lei in a um ko i kha bantuk khan van kan thokpi u law uh, caan um lio te ah hin ti kha uh, ca ka van in duh chapmi hna si siselaw uh, kan i lawm tuk caan zong kha a van rau i hmailei ah Dr. Bawi chim bang le Putum ti bantukin kannih Vaurawng cu hi bantuk kan miphun caah a biapimi platform uh, kan si peng ko. Uh, khi kan i dawn peng ko lai ti kha uh, donghnak ah chim ka duh i Ka khat te ka van tenh ta la mu puan ka khat te mu. Si si chan van donghnak van chimmi kha atu i Chin Association of Maryland CAM nih documentation an tuahmi pawl hi atu kan miphun diary bak mu dothlennak diary bak a si i hihi history zong a si a cang dingmi si record zong si report zong a si diary bantuk zong a si cucaah cun hihi a foi bak lomi si documentation tuah hi official document tuah hi a har, a har taktak mi rian hrang taktak ka si i meithal tlaih tluk bak in a harmi si. Cucaah cun hihi Khrihfabu zong nih hnakkar tenh cio in hihi thazaang kan pek cio hna, kan bawmhchanh cio ding hna hi a biapi tuk ti te kha van dan ta ka van duh ve. Tete cu fuvan ka luam. Makha ka zawn chim ka timh bak ah na van chim le makha kai rin. Atu lio kan miphun nih American US cozah sinah a luhpi kho ding cu camp pakhat te bak hi kan neih mi si ko. CAM bak hi si. Cucu Chin community vialte hi phaisa nei lo. Chin community rian kan ṭuan khawh lonak hi phaisa um lo caah a si. Laimi kan tangka cu church lawng ah a um. Khrihfabu lawng ah dah um cu. Cucaah cun hi kan tangka mi Khrihfabu nih hin kan miphun a tungmertu ding kha bantuk community hi kan dirkamh hna bak hi a hau. Cucaah cun Khrihfabu vialte nih CAM hi hnakkar tet lawng hlah khi duty bantuk hin na rian bantuk in rak i ruah cio u ti kha a donghnak ah chim ka duh. Si ahcun kan donghnak ah Bawipa sinah thlacam ning law cucun kan donghter ko lai mu keimah van i cuh ko ning tuzan cu thla thlacam sih. Vancung khua i um kan Pa na min upatnak um ko seh. Tuzan caan ah Bawipa a lamkip in kan ram caah Bawipa a herh ning kip in nangmah nih lam na kan hruai i Bawipa kan fanu kan fapa le hna kan ram ah kan semnak ah nangmah nih na thlah hna an kal umnak ah lam na hruai hna ti kan hmuh tikah na cungah kan i lawm. Bawipa kan miphun pakhat nih kan herhmi hi ai dang lengluang. Bawipa cu chungah Bawipa ram ṭha timi ah fimcawnnak in nangmah nih na kan thlah i Bawipa fimcawnnak na kan pek cu nih cun kan ram kan miphun miphun dang sinah mit a dei ve i Bawipa nangmah nih na dawtmi miphun kan sinak kha Bawipa a theipar kan zun te tikah Bawipa na cungah lawmhnak kan chim khawh nakhnga zong atu lio tein Bawipa kan miphun chungah theihnak hngalhnak hong kan pe ko sawh tiah na sinah thla kan cam. Tuzan kan i hal bantukin a hram le a dongh tiang nangmah nih lam na kan hruai, na kan umpi caah kan i lawm tuk ti bu in na Fapa Jesuh min in lawmhnak he thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Amen. Lawm tuk. Kan i lawm. Kha kan i lawm tuk hringhran. Bye bye. Hey, one boy Dallas.